Tinaimbag adamag kas insurat ni San Lucas. San Lucas Kapitulo 1. Patgek at Teofilo, adon tip nagsurat may papan kadagiti napaspasamak kadatayo. Kas nadamag tayo kadagiti nakakita kadagitoy. Manipot iti damo kan kadagiti nangikasaba iti mensahe. Kalpasan ti panangadal ko anaimbag kadagitoy manipot panagirugida. Napanunot ko nga isurat ken ka, tinaornos a pakasaritaan da. Kayat ko ngamin, amamuam, ti amin a kinapudno, maipapan kadagiti amin a naisuro ken ka. Idi ani Herodes ti ari ijay Judea, adapadi nga agnagan sa Zacarias a kaming tibunggoy dagiti papadi, nga impangulwan ni Abias. Elizabeth tinagan ti asawa na, a nagtaod met iti kapututan ni Aaron apadi. Iti imatang ti Diyos, nagbiag asililinteg dagiti agasawa. Awan pagkurangan ti panagtungpalda kadagiti amin a paglintigan ken bilen ti Apo. Awan anak da, agsipod talupes ni Elizabeth. May sapay, lakay ken baketdan. Iti may sangal daw, dumteng ti batang ti bunggoy ni Zacarias nga agserbe iti templo. Ket madama nga aramidan na, tirebeng na akaspadi. Kas kadaw yan dagiti papadi, nagbibinunot da no siya sinno ti sumrek iti templo ti Apo, amang puor iti insenso iti altar. Napagasatan ni Zacarias ket sumrek iti templo ti Apo. Baya ti panakapuor ti insenso iti uneg, agkarkararagmet dagiti tattao iti ruar. May isa nga anghel ti Apo ti nagparang kini Zacarias. Nagtakder iti makanawan ti altar apakapupuuran ti insenso. Nariribukan ni Zacarias idi makita na ket nagbuteng iti napalalo. Ngem kinuna ti anghel kenkuana, Di ka agbuteng, Zacarias? Inpangag ti Diyos ti kararag mo. Aganak to ni Elizabeth nga asawam. Lalakin to ti anakyo, ket panaganam to iti Juan. Agragsak kanto iti kastaunay, ket adon tumot ti agragsak iti panakaipasngay na. Ta naindaklan to a tao iti imatang ti Apo. Masapol adin to uminom iti arak, wenno oray anya a makabartek. Mapunnon to iti Espiritu Santo, oray adda pay laeng iti tiyan. Ket adon to kadagiti Israelita, ti pagsoblyan na iti Apo a Diyos da, umununan to a maibaon ngem ti Apo. Nabilag kem manakabalinto akas ken ni Profeta Elias. Pagtutunusanan to manen dagiti ama ken dagiti anak. Pagsoblyan nanto iti kinalinteg dagiti nasukir. Isagananan to dagiti tattao a maipaay iti Apo. Kasanon to ti panakamok a mapasamak daytoy. sinaludsod ni Zacarias iti anghel. Lakaya kon, ket bakit meten ni asawak. Siyak ni Gabriel, Kinuna ti anghel, agserserbiyak iti imatang ti Diyos, amang ibaon kanya, makisao ken mangidanon ken ka, iti daytoy adamag. Ngem di kamet mamati iti mensahik amatong palto iti naituding at simpo. Gapota di ka mamati, agumul kanto, di kanto makasao, agingga iti aldaw, amatong pal dagiti sinaok. kabayatan na, mas daaw dagiti tattao, nga agururay ken ni Zacarias agsipot tanabayag unay ti kaadana iti templo. Idi rimuar, saanen ang makasao? Ket daytoy tinakamuanda nga adda nagparang ken kuana iti templo. Gapota saanen ang makasao? Nagsesenyas lantan kadakwada. Nagawid ni Zacarias kalpasan ti batang na nga agserbi iti templo. Iti saan ang mabayag, nagsikog ni Elizabeth nga asawa na, ket 5 a bulan adi rimrimwar iti balay. Kamaudyanan na tinulungan nak ti Apo. Kinuna ni Elizabeth, Hinikat na ti pakaibaba inak iti matang ti tao. iti maikanem a bulan ti sikog ni Elizabeth,
Imbaon ti Diyos ni Gabriel nga anghel amapan iti maysa nga ili iti Galilea, amanagan Nazaret. Naibaon ni Gabriel iti maysa a birhen a naitulag, a mayasawa iti lalaki nga agnagan Jose a nagtaod ti kapututan ni Ari David. Maria tinagan ti balasang. Nagparang ti anghel ken ni Maria ket kinunana. Kapya kuma ti addakin ka, agragsak ka taagtaeng ti apukin ka, ket naindaklan ti bendisyon na. Napalalo ti panakariribok ni Maria iti insao ti anghel. Anya nga ta, ti kay papananday toy. Kinunana iti bagina. Ngem kinuna ti anghel ken kuana, Di ka agbuteng, Maria, ta pinaraburan na ka ti Diyos. Agsikog kanto, ipasngay monto ti maysa a lalaki, ket panaganam to iti Hesus. Naindaklan to, maawagan to iti anak ti kangatuan. Pagbalinen to ni Apo Diyos nga ari, akas ken ni David a kapuunan na. Ito rayanan to iti agnanayon dagiti kapututan ni Jacob, ket dento agpatengga ti panagari na. kinuna ni Maria iti anghel. Kasano ang maaramid daytoy? Idinto may saak a birhen. O may tuken ka ti Espiritu Santo. Insungbat ti anghel. Sa linongan na kanto ti panakabalin ti Diyos. Daytoy ti gapuna a nasantuan to ti ubing. Ket maawagan to iti anak ti Diyos. Malagip mo ni kabagyam nga Elizabeth, akon kunada a lupus. Masikog no pay bakit onayon. Ennem abolanen ti sikog na. Taawan ti saan a kabailan ti Diyos nga aramiden. Adtuyak nga adipen ti Apo. Kinuna ni Maria. Maaramid kumakanyak, kas insaom. Ket pimanaw ti anghel. Iti saan ang mabayag, nagrubuat ni Maria ket nagdardaras anapan iti maysa nga ili iti kabanbantayan ti Judea. Napan iti balay ni Zacarias ket kinablaawan na ni Elizabeth. Apaman ang nangeg ni Elizabeth ti kablaaw ni Maria. Naggaraw ti ubing ti tiyan na. Napno ni Elizabeth iti Espiritu Santo. Sika ti kagasatan kadagiti amin na babay. Impok ka na. Naghasat ti ubing ngay pasngay munto. Anya na pan nakapadayaw ko, ta umay naksarungkaran ti ina ti Apo. Taapaman na manggig ko ti kablao mo, naggaraw ti ubing iti tiyan ko gapo iti ragsak na. Wen, naggasat ka, tamamati ka, amatong palto ti insaoking ka ti Apo. Kinuna ni Maria. Toy pusok, idaydayaw na iti Apo. Ket agragsak toy kararuwak gapo iti Diyos, amang isalakan kanyak. Ta nalagipnak, siyak anano mo nga adipen na. Ket manipod ita, awagan dakto anagasat, dagiti amin at tattawo. Gapo kadagiti na indaklan abambanag nga inaramid kanyak, ti manakabalin a Diyos, nasantuan tinagan na, kasyan na dagiti agboten kenkwana, manipod iti maysa a kapututan, agingga kadagiti sumarsaruno, imparang na ti panagkabalin ti takyag na. Ket winarawara na dagiti natangsik at tao, ken amin nga gandat da. Inikat na dagiti manakabalin nga ari iti trono da. Ket intanok na dagiti nanumo. Pinennek na dagiti mabisin kadagiti agkakaimbag. Pinagtalaw na nga ima-ima dagiti babaknang. Tinungpal na ti karina kadagiti amatayo. Tinulungan na ti Israel nga adipen na. Ket nalagip na akasiyan ni Abraham. Kanti amin akapututan na iti agnanayon. Agtalo a bulan ang nakipagyan ni Maria ken Elizabeth. Kalpasan na, nagawid ijay balayda. Dimteng, ti panaganak ni Elizabeth. Ket impas ngay na, iti maysa nga ubing a lalaki. Nadamag dagiti kaaruba, ken kakabagyan na iti nakaskas daaw a kinaimbag ti Apo ken kuana. Nakipagragragsak da amin ken kuana. Idi walo nga aldawnan ti maladaga, napanda pinakugit, kayat dakuma a panaganan iti Zacarias. Kasken amana, ngem kinuna ni inana, Saan?
Juan ti maipanagan kinkwana. Ngam awan mo't kabagyam nga agnagan iti kasta. Kinunada, sinenyasan da ni Zacarias, tapno amunda ti kayat na ang maipanagan iti ubing. Dimawat ni Zacarias iti pagsuratan. Juan tinagan na, insurat na. Anyan, asidao da amin. Iti daytamet laakan ito, makasaumanan ni Zacarias. Ket inday dayaw na ti Diyos. Nagbuteng digiti amin akarubada. Nagwaras ti damag, may papan ka digito'y abambanag iti amin adiso, iti kabanbantayan ti Judea. Anyan to nga ta, ti pagbalinan na daytoy nga ubing. Kinun ko na digiti amin ang nakadamag. Nalawag ngamin nga adaken kuana ti panakabalin ti Apo. Napno iti Espiritu Santo ni Zacarias nga ama ni Juan, kat imbagana iti mensahe ti Diyos. Madaydayaw ti Apo a Diyos ti Israel. Imay na tinulungan dagiti tattao na, ket winayawayaan na ida. Inikkan na tayo iti maingel amang isalakan, anagtaod iti kapututan ni David nga adipen na. Nabayagen nga imbaga na daytoy, babaen kadagiti nasantuan a profeta na. Inkarina nga isalakan na tayo kadagiti kabusor tayo. Iti panakabalin dagiti amin agumurgura kada tayo. Inkarina met akasyan na dagiti amma tayo. Ken laglagi pen na tinasantuan at ulag na. Ti sinapataan na akari ken ni Abraham nga ama tayo. Nga ispalen na tayo kadagiti kabusor tayo. Tapno awan pagbutngan tayo nga agserbi ken kuana. Ket nasantuan ken nalinteg tayo iti imatang na. Kadagiti amin nga aldaw ti panagbiag tayo. Sika, anak ko, managanan kanto iti propeta ti Diyos a kangatuan. Taumununa kanto ngem ti Apo, tapno isaganam ti pagnana. Ken ipakaamom kadagiti tattao na amay salakan danto, babaen iti panakapakawan dagiti basbasol da. Naasi ken naayat ti Diyos tayo, pagbanawagan nanto ti panakaisalakan tayo, ket manipod sa dilangit. Silnagan na dagiti agbibiyag iti kasipngetan ni patay, ket iturong na dagiti addang tayo, iti dalan ti kapya. Di makkel ti ubing ken pimigsa iti espiritu. Nagnaed ijay letang aginggana iti aldaw, apa nagparang na asilalatak kadagiti tattao iti Israel. Kapitulo 2. Kadagiti nga aldaw, impaulog ni Emperador Augusto ti bilin ang mailista ti amin nga umili iti imperyo ti Roma. Daytoy ti umuna a census a naaramid iti madama a gobernador ni Quirino ijay Syria. Iti kasta, napan ti tunggal maysa iti irina tapno agpailistada. Agsipot ta nagtaod ni Jose iti kapututan ni David. Pimanaw iti ili a Nazaret ijay Galilea. Ket napan iti ili a Bethlehem ijay Judea. Ijay Bethlehem tinakayanaka ni Ari David. Kadwa ni Jose ni Maria a naitulag nga asawaan na iti panagdalyasat na. Masikog idi ni Maria. Ket idi adada ijay Bethlehem. Dimteng ti oras a panagpasngay na. Inyanak na tinuuna nga anak na lalaki ket binungon na iti lampin sana impaidda iti kulluong taawan pagyananda iti pagdagdagusan. Iti dayta apaset ti pagilyan, adda sumagmamano nga agpaspastor nga adda iti away nga agbanbantay kadagiti karnero da iti rabii. Nagparang kadakwada ti maysa nga anghel ti Apo, ket sinalnagan ida iti dayag ti Apo. Napalalo ti buteng da. Ngem kinuna ti anghel kadakwada, Di kay agbuteng, adak ditoy amang yeg kada kayo iti nainbag a damag apakaragsakan nyo. Wen, da kayo ken dagiti amin at tattao. Itangal daw, ditoy ili ni David, na ipasngay ti mangisalakan kada kayo, ni Kristo nga Apo. Daytoy ti pagilasinan nyo. Masarakan yon to ti maysa nga ubing, anabungon iti lampin, ken nakaidda iti kulloong.
Pagamuan, adadakkel ang nailangitan na bunggoy ang nagparang iti asideg ti anghel. Ikan kantada dagiti pagdaydayaw iti Diyos. Gloria iti Diyos, iti kangatuan a langit. Ket dito'y daga, kapyaken talna kadagiti tattao apakaragsakan na. Apaman ang nakapanaw dagiti angheles nga agsubli sa dilangit, kinuna dagiti agpaspastor iti maysa ken maysa. Intayon ijay Bethlehem, intayo kitaan, daytoy ang napasamak nga impakam mo ti Apo kada tayo. Nagdardaras da nga rod anapan. Nasarakan da Maria ken Jose. Ken ti ubing ang nakaidda iti kulluong. Idi makita da ti maladaga. Sinarita da kadakwada ti imbaga ti anghel maipapan iti ubing. Nasdaaw amin ang nakangeg iti impagpadamag da. Tinandaanan ken pinanpanunot ni Maria amin dagitoy. Nagsubli dagiti agpaspastor ang mangikan kanta kadagiti panagdaydayaw iti Diyos, gapo kadagiti amin anangeg ken nakita da. Napasamak ti amin kas imbaga kadakwada ti anghel. Kalpasan ti 8 nga aldaw, dumteng ti tiyempo a panakakugit ti ubing, ket napanaganan iti Jesus. Daytoy ti impanagan kenkwana ti anghel, sakbay ti panakainaw na. Dumteng ti tiyempo a panagtungpal da Jose ken Maria, iti seremonya ti panakadalus. Kas mayon nurot iti linteg ni Moises. Impanda nga rod ti ubing ijay Jerusalem tapno idatunda iti Apo kas nailanad iti linteg ti Apo. May daton iti Apo ti amin nga inauna a lalaki. Napanda tapno mangidatag damet iti sakripisyo asang kaparis apagaw wenno 2 asibong ti kalapati. Kas mayon nurot iti linteg ti Apo. Iti dayta at tiyempo, adalakay nga agnagan Simeon nga agnaed ijay Jerusalem. Naimbag ket managbuteng iti Diyos ket padpadaanan na ti panakaisalakan ti Israel. Adaken kuana ti Espiritu Santo. Impaltiin ken kuana ti Espiritu Santo adin tumatay aging gana ti makita na ti Kristo nga inkari ti Apo. Babaen iti panangidalan ti Espiritu. Simrek ni Simeon iti templo. Idi impan dagiti naganak ti ubing a Jesus ijay templo, tapno aramiden da kenkwana ti ibilin ti linteg. Sinakroy ni Simeon ti ubing ket nagyaman iti Dios. Kinunana, Ita, tatinungpal mon ti karim, o Apo. Palubusa mon a pumusay asitatal nato adipan mo. Ta nakita kon kadagiti bukod ko amata ti panangasalakan mo. Nga insaganam iti imatang dagiti amin at tattao. Maysa asilaw mangipakaam mo kadagiti hintil ti pagayatam. Ken mangyeg iti dayaw iti ilim nga Israel. nasdaaw dagiti naganak iti ubing iti sinao ni Simeon maipapan kenkwana. Binindisyonan ida ni Simeon. Pinili ti Diyos dati nga ubing apakadadaelan kan pakaisalakanan ti ado iti Israel. Kinunana ken ni Maria, na ituding a pagilasinan a supyaten to ti ado at tao. Iti kasta, may latakto dagiti nalimed a pampanunot da. Ket tapusom salputen to ti ladingit akas natadem a kampilan. Adamot maysa a profeta a baket unayen. Iso ni Ana nga anak ni Fanuel iti tribo ti Aser. 7 atawan ang nagdenada iti asawa na. Ket 80 ken 4 atawanan a nabalo. Saan a pimampanaw iti templo? Aldaw rabii nagdaydayaw iti Dios. Nagayayunar ken nagkarkarara. Iti dayti met lang nga oras. Singmangpet ni Ana ket nagyaman iti Dios sa nagsaom maipapan iti ubing kadagiti amin nga agururay iti panagwayawaya ti Dios iti Jerusalem. Idi na aramiden da Jose ken Maria ti amin nga impanurot ti linteg ti Apo. Nagsublida iti ilida a Nazaret ijay Galilea. Di makkel ken pimigsa ti ubing. Napnuan iti sirib ket adda ken kuana ti parabor ti Dios. Tinawen ang mapan dagiti naganak ken ni Jesus ijay Jerusalem iti fiesta ti Paskwa. Idi agtawan ni Jesus iti 12 ket 2. Napanda na ki fiesta akas kadawyanda. Idi nalpasen ti fiesta ket agaw awid dan.
Nagbati ni Jesus ijay Jerusalem, adi ammo dagiti naganak kenkwana. Impagarudda nga adda iti bunggoyda. Maysa nga aldawda ang magmagna idi madlawda nga awan ni Jesus. Iso asinapulda kadagiti kakabagyan ken gagayemda. Agsipod tadidan masarakan, nagsublida ijay Jerusalem, tapno sa pulinda sadyay. Iti maikatlong aldaw, nasarakan da ni Jesus ijay templo. Makikat katugaw kadagiti mga maestro a Hudyo. Agdengdengeg ken agsadsaludsod kadakwada. Nagsidaaw amin ang nakangeg ken kuana gapu kadagiti na insiriban asungbat na. Nasdaaw dagiti naganak ken kuana idi makita da. Anak ko, Kinuna ni inana, apay nga inaramid mo daytoy kada kami. Kasta unay ti danag mi ken ni amam amang mirbirok ken ka. Apay aya, binirbirok dak? insungbat ni Jesus. Diyo kadi ammo amasapol nga adak iti balay ni amak? Ngem di da naawatan ti imbaga ng kadakwada. Nakikuyog ni Jesus kadakwada ang nagawid ijay Nazaret, ket sadyay nagbalin ang natunog nga anak. Sinalamit matan amin dagitoy ni inana iti puso na. Dimakkel ni Jesus iti bagi ken nagbalin ang masirib. Ay ayo ken kuana ti Dios ken dagiti tattao. Kapitulo 3. May kasangapulo kat 5 atawan idi ti panagturay ni Emperador Tiberio, ni Poncio Pilato ti gobernador ti Judea, ni Herodes ti agturay ijay Galilea, ken ni kabsat na a Filipe ti agturay iti sakop ti Ilterea ken Traconite. Ni Lisanias ti agturay iti Abilin, Daanas ken Caifas dagiti agdama a kangatuan a papadi. Iti dayta at tiyempo, demteng ti sao ti Diyos ken Juan nga anak ni Zacarias. Adda idi ni Juan ijay letang. Ngarod, sinursur na ti amin adiso a madalanan ti karayan Jordan. Agbabawi kayo kadagiti basbasolyo, ket pabunyagan kayo. Inkas kasabana, Iti kasta pakawanen ti Diyos dagiti basbasolyo. kas na ilanad iti libro ni Propeta Isaias. Ijay letang adda mangipukpukaw, isagana yo ti dalan ti Apo. Pasayaten yo ti pagnaan na. Masapol ang magaburan dagiti amin alungog. Matpasimpa dagiti amin dabantay ken turod. Mapalinteg dagiti killo-killo adalan. Matarimaan dagiti lasong-lasong akalsada. Makitan to dagiti amin at tao ti panangisalakan ti Dios. Nakaad-adu at tao tinapan ken Juan tapno agpabunyag da ken Juan. Kinunana kadakwada, Da kayo akapututan ti karasaan. Siya sino tinangibaga amalisyan nyo ti dandanin dumteng apanno sa ti Diyos? Ipakita yo, babaen iti aramid yo, ang nagbabawi kayon kadagiti basbasolyo. Ket diyo konkona iti bagiyo, uray ta nagtaod kam iti kapututan ni Abraham. Ibagak kada kayo, akabailan ti Dios a pagbalinan dagitoy abato nga anak ni Abraham. Naisaganan ti wasay apang pukan kadagiti kayo agingga iti ramut. Mapukan ket maipuor amin na kayo adi agbunga iti nasayaat. Anya nga rod ti masapol nga aramiden mi. Sinaludsod dagiti tattao. Ti addaan iti dua abado. Insungbat ni Juan. Masapol nga itedna ti maysa iti awanan. Ti addaan kanen masapol a mangibingay. Napan ti sumagmamano nga agsingsingir iti buwis tapno agpabunyag da ken kuana. Maestro, Kinunada, anya ti aramiden mi? Di kay agsingsingir iti ad-ado ngem iti tumutok. imbaga ng kadakwada, Ket da kami. sinaludsod met dagiti soldado. Anya ti masapol nga aramiden mi? Diyo butbut ngen wenno padpadaksen ti siya sinuman, tapno maalayo ti kwartana. Mapnek kayon iti sweldoyo. Kinunana kadakwada, di makkel tinamnama dagiti tattao. Impapanda ani Juan ti Kristo. Kinuna ni Juan kadakwada, Bunyagan kayo iti danom. Ngem sumar sa runo kanyak ti maysa adakdakkel ti panakabalin na ngem siyak. Jakpay maikari amang warwar iti sandalyas na. Bunyagan na kayto iti Espiritu Santo ken apoy. Adda ken kuana ti bigao apang taep na iti irik.
ornongan ken idulin nanto ti irik iti kamalig na. Ngem puuran nanto ti taep iti apoy adi maidep. Kastoy kenda dumapay abalakad ti imbagbaga ni Juan kadagiti tattao iti panangikasabana kadakwada iti naimbag adamag. Ngem binabalaw na ni Gobernador Herodes iti panangikabalay na ken ni Herodias nga asawa ni kapsatna. Ken gapo kadagiti adu a kinadakes nga inararamid na. Mainayon pa'y kadagiti inaramid na ti panang paibalod na ken Juan. Kalpasan iti panakabunyag dagiti amin na tattao, nabunyagan met ni Jesus. Idi agkarkararag, naluktan ti langit, ket pinmabaken kuana ti Espiritu Santo akas maysa a kalapati. Adatimek a naggapu sa dilangit. Sika ti dungdungwet nga anak ko. Kinunana, maayayo ak unay ken ka. Agtalupulo ti tawen ni Jesus, idurugyan na ti trabaho na. Imbilang dagiti tattao nga iso ti anak ni Jose, nga anak ni Eli, nga anak ni Matat, nga anak ni Levi, nga anak ni Melki, nga anak ni Hane, nga anak ni Jose, nga anak ni Matatias, nga anak ni Amos, nga anak ni Nahum, nga anak ni Esli, nga anak ni Nage, nga anak ni Maat, nga anak ni Matatias, nga anak ni Simei, nga anak ni Jose, nga anak ni Huda, nga anak ni Juana, nga anak ni Resa, nga anak ni Zorobabel, nga anak ni Saltiel, nga anak ni Neri, nga anak ni Melki, nga anak ni Adi, nga anak ni Kosam, nga anak ni Elmadam, nga anak ni Er, nga anak ni Jose, nga anak ni Elizer, nga anak ni Horim, nga anak ni Matat, nga anak ni Levi, nga anak ni Simeon, nga anak ni Huda, nga anak ni Jose, nga anak ni Honan, nga anak ni Eliakim, nga anak ni Melea, nga anak ni Mena, nga anak ni Matata, nga anak ni Natan, nga anak ni David, nga anak ni Hese, nga anak ni Obed, nga anak ni Booz, nga anak ni Salmon, nga anak ni Naason, nga anak ni Aminadab, nga anak ni Armi, nga anak ni Arni, nga anak ni Esron, nga anak ni Fares, nga anak ni Huda, nga anak ni Jacob, nga anak ni Isaac, nga anak ni Abraham, nga anak ni Tare, nga anak ni Nakor, nga anak ni Sero, nga anak ni Ragaw, nga anak ni Peleg, nga anak ni Heber, nga anak ni Sela, nga anak ni Kainan, nga anak ni Arpasad, nga anak ni Sem, nga anak ni Noe, nga anak ni Lamek, nga anak ni Matusalem, nga anak ni Enoch, nga anak ni Hared, nga anak ni Mahalalil, nga anak ni Kainan, nga anak ni Enos, nga anak ni Set, nga anak ni Adan, nga anak ti Dios. San Lucas Kapitulo 4. Napno ni Jesus iti Espiritu Santo, idi aggapo ijay Jordan kat inturong ti Espiritu ijay letang. Sinulisog sa jay ti Diablo iti uneg ti 40 aldaw. Kabayatan dayta at tiyempo. Pulos asaan anang nangan ni Jesus isut gapuna anabisinan kalpasan na. Nusika ti anak ti Dios. Kinuna ti Diablo, bilinem agbalin na tinapay daytoy abato. Kuna tinasantuan asurat. Insungbat ni Jesus, saan laeng atinapay ti pagbiag ti tao? Kalpasan daytoy, inturong ti Diablo ni Jesus iti nangato adiso ket iti apagdarikmat impakita na kenkuana dagiti amin apagarian ti lubong. Itad konto ken ka amin dagitoy apan nakabalin ken dagitoy akinabakna. Kinuna ti Diablo, nayawat damin kanyak ket mabalin kunto nga ited iti asya sinuman na kayat ko apan kedan. Narod, no agrukbab ka kanyak, kukwanto amin dagitoy. Kuna tinasantuan asurat, agdayaw ka iti Apo a Diyos mo, ket isulaeng ti pagsirbiyam. Insungbat ni Jesus,
Kamaw dyan na impan ti Diablo ni Jesus ijay Jerusalem ket pinagtakder na iti kangatuan a paset ti templo sana kinuna kenkwana. Luanak na ka ti Diyos, tumapuak ka man, tako na tinasantuan na surat. Pilinen to ti Diyos dagiti angheles na, amang aywan ken ka. Kuna na pa'y tapayaen da kanto tapnuray dagiti sakam, saan na madunor iti bato. Insungbat ni Jesus, kuna tinasantuan asurat, di mo sulisugan ti Apo a Diyos mo. idi na aramiden ti Diablo ti amin ang mabalin na apang sulisog ken ni Jesus. Pinanawan na paylaeng agingga iti dumteng ti sabali agundaway. Nagsubli ni Jesus ijay Galilea nga adda kenkwana ti pannakabalin ti Espiritu Santo. Nagwaras ti damag maipapan kenkwana iti amin a masakupan dayta a lugar. Nang isurusuro iti uneg dagiti sinagoga, ket dinaydayaw dagiti amin at tattao. Napa ni Jesus ijay Nazaret, ti ili adi makkalan na. Kas kadawyan na iti aldaw a panaginan na, simrek iti sinagoga. Timakder amang basa iti nasantuan na surat, ket dayawat kenkwana ti libro ni Propeta Isaias. Inukrad na tinalukot a pagbasaan ket nasarakan na ti paset a nakaisuratan dagitoy sumaganan. Adda kanyak ti Espiritu ti Apo. Pinilinak amang ikasaba iti naimbag adamag kadagiti napanglaw. Imbaonnak amang iwaragawag iti pan nakawayawaya dagiti balod. Iti pan nakakita manen dagiti bulset. Iti pan nakarukat dagiti maparparigat. Ken mangipakaam mo adimtengen ti tiyempo, apan ang subot ti Apo kadagiti tattao na. Linukot ni Jesus ti pagbasaan. Inyawat na ti agserserbi sa nagtugaw. Sikikita kenkwana dagiti adda iti sinagoga. Idi kinunana kadakwada, ita nga aldaw, natungpalen daytoy apaset tinasantuan asurat anang ngegyo ana ibasa. Dinayaw dagiti amin at tattao. Ket nagsiddaw da kadagiti agkakapintas nga imbalikas na. Kinunada, saan aya nga iso ti anak ni Jose? ngem singmungbat ni Jesus, awan dua-dua nga ibagayo kanyak daytoy apagsasao. Doktor, agasam tabagim. Kunayong atapay, aramidem ditoy ilim dagiti nadamag mi nga inararamid mo ijay Kapernaum. Inayon ni Jesus, ibagak kada kayo, nga awan profeta ang mapadayawan iti ili na metlaeng. Denggen yu daytoy. Pudno nga adu dagiti balo iti Israel idi tiyempo ni Elias. Tallo ket godwa atawen idi saan a nagtudo, ket napasamak tinakaro abisin iti amin adaga. Ngem awan kadakwada tinakaibaunan ni Elias, no dilang iti may sa abalo ijay si Repta, may sa nga ili ijay Sidon. Adumot dagiti agkukutel iti Israel, idi tiyempo ni Profeta Eliseo, ngem awan kadakwada tinaimbagan, malaksid ni Naaman at taga Syria. Kasta unay ti pungtot dagiti tattao iti sinagoga, idi mangegda daytoy. Ti makderda, sada ginuyod-guyod ni Jesus nga inruar iti ili. Impanda iti tapaw ti turod ang nakabangunan ti ili da tapno itakpok da iti deraas. Ngem nagna ni Jesus iti nagbabaetanda ket pimmanaw. Simalog ni Jesus ijay Capernaum, may nga ili ijay Galilea. Nangisuro kadagiti tattao iti aldaw a panaginana. Nasdaw da amin ti panangisuro na agsipot ta naturay ti panagsauna. Iti sinagoga, adda lalaki alinuganan ti dakes nga espiritu. Nagikis iti napigsa. Anya ti kayat mo kada kami, Jesus at taga Nazaret. Kinunana, umay na kami kadi dadaelen. Amamu ka,
sika tinasantuan nga imbaon ti Dios. Binili ni Jesus ti Espiritu. Agulimag ka, Kinunana, ket rumuar ka iti daytoy a tao. tinumba ti demonyo ti tao iti sangwanan da amin kat rimuar ken kuana adina inan-ano. Nasdao da amin kat kinunada iti maysa ken maysa. Anya dagitoy asauna. At daturay ken pan nakabalin na amang bilin ka dagiti dakes nga espiritu ket rumwarda. Nagsaknap iti dayta a lugar ti damag maipapan ken ni Jesus. Pimanaw ni Jesus iti sinagoga ket napan iti balay ni Simon. Nakaro idi ti gurigor ti katugangan ni Simon. Ket kinidawdak ken ni Jesus at tulungan na ti babae. Imasideg ni Jesus iti ida ti masakit ket pinabaaw na ti gurigor na. Apaman ang naimbagan ti masakit, dagos abimagon ket nagserbe kadakwada. Idi lumlumneken ti init, amin nga adda gagayem na nga agsagsagaba iti uray anya akita ti sakit, impanta dagitoy ang masakit ken ni Jesus. Impatay na ti ima na iti tunggal may sakit na imbaganda amin. Rimwarmet dagiti demonyo kadagiti adu at tao ket inyik ikisda. Sika ti anak ti Dios. Ngem inungtan ida ni Jesus. Di na impalubos nga agsauda taamuda nga iso ti Kristo. Iti parbangon, pimanaw ni Jesus iti ili ket napan iti lugar nga awan matagtagi tao. Binirbirok dagiti tattao, ket apaman ang nasarakan da, kayat da alapdan ti papanaw na. Ngem kinunana kadakwada, Nasken nga ipakaamok ti naimbag adamag, maipapan iti pagarian ti Diyos kadagiti dadumapay nga ili. Tadaytoy tinangibaonan kanyak ti Diyos. Nangas kasabangaro ni Jesus kadagiti sinagoga iti entero a Judea. San Lucas Kapitulo 5. Iti na minsan, idi agtaktakder ni Jesus iti igid ti danaw ti Genesaret. Nagdidinuron dagiti tattao nga umasideg ken kuana, tapno dumngegda iti sao ti Dios. Nakita na ti dua a bangka iti igid ti danaw a pinanawan dagiti mangalap anapan nagbuggo kadagiti iketda. Limugan ni Jesus iti maysa kadagiti bangka. Ti kukwa ni Simon. Ket dinawat na kenkwana ipatinga na basit. Nagtugaw ni Jesus iti bangka ket insuro na dagiti tattao. Kalpasan ti panagsauna, kinunana ken ni Simon. Ipatengam ti bangka, ket iwayat yu ti iketyo, taagkalap kayo. Maestro, insungbat ni Simon. Nagpatpatnag kami a nagkalap, awan pulos tinaalami, ngem no kasta ti kunam, iwayat ko dagiti iket. Inwayat da dagiti iket. Adu tinaala da nga ikan ket dandanila mabsang ti iket da. Pinayapayan da nga ro dagiti kakadwada. Iti sabali abang katapno mapanda tumulong kadakwada. Napandag ito'y ket kinargaan da dagiti dua abangka. Agingga anapnuda iti kastaunay nga ikan ket nganganidan lumned. Idi makita ni Simon Pedro tinapasamak. Nagparintuming iti sangwanan ni Jesus ket kinunana. Apo adaywanak may saak a managbasol. Nasdaaw ni Pedro ken dagiti kakadwana iti kaadu ti nakalapanda. Nasdaaw met da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo. Isuda a kinakuyog ni Simon. Di ka agbuteng, Simon. Kinuna ni Jesus, manipod ita, tattaon ton ti kalapem. Insang at da dagiti bangka, pinanawan da amin, ket simurot da ken ni Jesus. Iti na minsan, adda ni Jesus iti maysa nga ili nga ayan ti maysa a lalaki nga agkukutel. Apaman ang nakita na ni Jesus, nagpakleb iti sangwanan na ket impukaw na ken kuana. Apo, no kayat mo, mapaimbagnak. Sinagid ni Jesus ti lalaki sana kinuna. Kayat ko, umimbagkan. Ket dagos ang naikat ti sakit ti lalaki. Impili ni Jesus ken kuana. Awan pangibagbagaam iti daytoy. Ngem inka agparang adagos iti padi tapno kitaan na ka.
Kalpasan na, iruknoy mo ti daton nga imbilin ni Moises, apam maniknik mo, kadagiti tattao nga imimbagkan. Imadadakit di ang nagdinamag ni Jesus. Napan tinakadado at tattao nga agdengeg ken kuana ket agpaagas kadagiti saksakit da. Ngem masansan nga agpakni ni Jesus kadagiti ditso nga awan matagtagitao tapno agkararag. Iti maysa nga aldaw, idi mangisursuro ni Jesus. Agtugtugaw sadyay ti sumagmamano a Pariseo ken mamaestro iti linteg. Nagapuda kadagiti amin nga ilili iti Galilea ken Judea. Agraman Jerusalem. Adda ken Jesus ti panakabalin ti Apo amang paimbag kadagiti masaksakit. Napan ken kuana ti sumagmamano a lalaki anang niyeg iti maysa a paralitiko a nakaidda iti papag. Isirek da kuma ti lalaki iti uneg ti balay tapno ipanda iti sango ni Jesus. Ngem gapo iti kaado ti tao, saan da a maisirek ti paralitiko. Napanda nga rod iti tuktok ti balay, binutbutan da ti atep, ket imbabada a nakaidda iti papag sada indiso iti tinga dagiti tattao iti sangwanan ni Jesus. Idi makita ni Jesus ti pamati da, kinunana iti paralitiko. Gayem, napakawanen dagiti basbasol mo. Nagtantanabutob dagiti mamaestro iti linteg, kastamat dagiti Pariseo, ket kinunkunada. Apal kastoy ti panagsaod daytoy a tao, maibusor ti Dios ti sasawen na. Tilayang Dios ti makapakawan kadagiti basbasol. Ammo ni Jesus ti kapanunutan da, ket kinunana kadakwada. Apay akasta ti pampanunutan nyo. Anya tinalaklaka nga isao. Napakawanen dagiti basbasol mo, wenno bumangon ka, ket magnaka. Panagnakak nga rod kada kayo, ati anak ti tao, adda pan nakabalin na dito'y daga, ama makawan kadagiti basbasol. Kinunana iti paralitiko, ibilin ko ken ka, bumangon ka, bagkatem taidam, ket agawid kan. Ti makder adagos ti paralitiko iti imatang da amin. Binagkat na tinaggidaan na ket nagawid amang idaydayaw iti Diyos. Anyan asidao da. Nagbuteng da amin ang nagdaydayaw iti Diyos ket kinunkunada. Anyan anakaskas daaw dagiti na imatangan tayo itang aldaw. Kalpasan daytoy, rimuar ni Jesus ket nakita na ni Levi. May isa nga agsingsingir iti buwis. Agtugtugaw iti opisina na. Kinuna ni Jesus ken kuana, surutan nak. Timakder ni Levi. Pinanawan na amin, ket simurot ken ni Jesus. Kas pamadayaw na ken ni Jesus, nang isagana ni Levi iti dakkel a padaya ijay balay na. Timmabuno ti adu nga agsingsingir iti buwis, ken da dumapay at tattao. Nagtantanubutob dagiti Pariseo ken dagiti kakadwada, ang mamaestro iti linteg ket kinunada kadagiti adalan ni Jesus. Apay akalang lang ken inumyo dagiti agsingsingir iti buwis, ken dagiti dakes at tattao. Singmungbat ni Jesus kadakwada. Saan adagiti nasalunat ti makasapol iti mangagas, nudiket dagiti masaksakit. Sa anak nga imay, tapno ayabak dagiti nalinteg, ngem imayak agayab kadagiti managbasol, ket iti kasta, agbabawi da. Kinuna ti sumagmamano at tattao ken ni Jesus, masansan nga agayunar ken agkararag dagiti adalan ni Juan, kastamit dagiti adalan dagiti Fariseo, ngem mangan ken uminom dagiti adalam. Simungbat ni Jesus, mabalin aya adi mangan dagiti makiboda, no adda ti nobyo iti arpad da? Saan a mabalin? Ngem dumteng to ti tiyempo a maipanaw ti nobyo kadakwada, ket isunton ti panagayunarda. Sinarita pay ni Jesus kadakwada daytoy a pangngari. Awan ti tao a mangala iti baro alupot, tapno itakop na iti daan a pagan-anay. No kasta ti aramiden na, dadaelen na ti baro akawes, ket saan pay a maibagay iti nakaitakupan na. Awan met mangikabil iti baro nga arak iti daan asupot alalat. No kasta ti aramiden na,
Betta ken to ti baro nga arak ti supot, maibalang ti arak, ken madadael ti supot. Saan? Masapol nga ikarga ti baro nga arak iti baro a supot alalat, ket tinakaraman iti baak nga arak, di na pagan-ano ti uminom iti baro. Takunana, naimimas ti baak. San Lucas Kapitulo 6. Iti maysa nga aldaw a panagginana, magmagna ni Jesus iti kataltalunan a namulaan iti trigo. Nagruros dagiti adalan na kadagiti dawa. Binuksilan da sa dakinnan. Kinuna ti sumagmamano a Pariseyo. Apay nga aramidin nyo ti iparit tilinteg tayo iti aldaw a panaginana. Diyo pa'y ayan nabasa ti inaramid ni David iti mabisin? Kastamat dagiti tattao na? Insungbat ni Jesus. Simrek ni David iti balay ti Diyos. Inala na ti tinapay ana idaton iti Diyos ket nangan. Inikan namet dagiti kakadwana. Iti paglintagan tayo. Dagiti laeng papadi ti mapalubusan amangan iti dayta at tinapay. Ket inggibos ni Jesus. Ti anak ti tao, iso ti apo ti aldaw a panaginana. Iti sabaling nga aldaw a panaginana, napan ni Jesus iti sinagoga ket nangisuro. Adda sadyay ti maysa a tao paralitiko ti makanawan nga imana. Palpaliiwen ti sumagmamano a mamaestro iti linteg. Kastamot dagiti Pariseyo. No mangagas ni Jesus iti aldaw a panaginana tapno adda panggapwanda a mangidarum kenkwana. Ngem ammo ni Jesus ti pampanunutan da. Kinunana iti lalaki. Tumakder ka, ket umay ka dito'y sango. Timakder ti lalaki ket napan iti sangwanan da. Saludsudek man kada kayo. Kinuna ni Jesus. Anya ti ipalubos ti linteg nga aramiden tayo iti aldaw a panaginana. Ti panagaramid iti naimbag, wenno iti dakes. Ti panangisalakan, wenno ti panangdadael iti biag. Inwaras na ti panagkita na kadakwada amin, sana kinuna iti lalaki. Unnatem ta imam. Innunna ti lalaki ti imana ket imimbagan. Ngem napalalo ti pungto dagiti Pariseyo ken mamaestro iti linteg, ket nagsasaritaan da no anya ti aramiden da ken ni Jesus. Iti dayta at tiyempo, simangat ni Jesus iti bantay tapno agkararag. Nagpatpatnag sadyay ang nagkararag iti Diyos. Kabigatan na, inayaban na dagiti adalan na, ket pimili iti 12 kadakwada, a dinutukan na nga apostoles. Ni Simon a pinanaganan na iti Pedro, ken ni Andres a kabsat na, da Santiago ken Juan, da Felipe ken Bartolome, da Mateo ken Tomas, ni Santiago nga anak ni Alfeo, ni Simon a managan patriota, ni Judas nga anak ni Santiago, ken ni Judas Iscariote a nagbalin amang lilipot. Idi sumalsalog da iti bantay, nagsardeng ni Jesus iti nasimpa adiso nga ayan ti adu nga adalan na. Adamot sadyay dagiti nakadadu at tao a naggapo iti amin a paset ti Judea ken Jerusalem. Kastamot dagiti syudad ti Tiro ken Sidon nga asideg iti baybay. Napanda sadyay tapno agdengdengeg da kenkwana ken paagasan da dagiti saksakit da. Napanmet dagiti agsagsagaba kadagiti dakes nga espiritu ket immimbagda. Kaya titunggal maysa asagida ni Jesus. Taadda aggapo kenkwana apan nakabalin amang paimbag kadakwada amin. Kinita ni Jesus dagiti adalan na ket kinunana. Nagasat kayo, dakay anapanglaw, takukwayo ti pagarian ti Diyos. Nagasat kayo, da kayo amabisin ita, tamapnag kayto. Nagasat kayo, da kayo nga agsangit ita, taagkatawa kayto. Nagasat kayo, no guraan da kayo dagiti tattao, no di da kay awaten, no pabainan da kayo, no kunada adakes kayo, gapo iti anak ti tao. Agragsak kayo,
Numapasamak ti kasta, ket aglagto kayo itirag-o, taadadakkel agong gunayo sa dilangit. Kastamet ti inaramid dagiti kapuunanda kadagiti profeta. Ngem asi kayo pay, dakay anabak ng ita, talinak amyon tinamay ti biyag. Asi kayo pay, dakay amapnek ita, tamabisinan kayto. Asi kayo pay, dakay nga agkatawa ita, tagdungaw ken agsangit kayto. Asi kayo pay, no nasaya at tisawen ti amin a tao, maipapan kada kayo. Takas tamet ti kinun ko na dagiti kapuunanda, maipapan kadagiti sinan profeta. Ngem ibagak kada kayo nga agdengdengeg kanyak. Ayaten nyo dagiti kabusoryo, ket ipaayan nyo iti imbag dagiti manggura kada kayo. Bendisyonan nyo dagiti mangilunod kada kayo, ket idawdawatan nyo dagiti mangidadanes kada kayo. No addamang tungpa iti maysa apingping mo, patungpampay ti bangir. No adda mangala iti kagay mo, bayam nga alaan na pay tabadom. Ikam ti siya sinuman a dumawat ken ka, ket no adda mangala iti sanikwam, di mo paisublin. Aramiden nyo kadagiti tattao ti kayatyo nga aramiden da kada kayo. No dagiti laeng agayat kada kayo ti ayaten nyo, adda aya magunggunayo, uray dagiti managbasol, ayaten damet dagiti agayat kadakwada. Ket no dagiti laeng mangipaay kada kayo iti imbag ti ipaayan nyo iti imbag, adda aya magunggunayo, uray dagiti managbasol, kastamet ti aramid da. No dagiti laeng ammuyo amang isublinto kadagiti buluden da kada kayo ti pabuludan nyo, adda aya magunggunayo, uray dagiti managbasol, pabuludan da dagiti managbasol, tanam na maenda ama isublimet laeng ti ipabulod da. Saan akasta ti aramiden nyo? Ayaten nyo kitdi dagiti kabusoryo, ket ipaayan nyo ida iti imbag. Agpabulod kayo, ngem diyo namnamaen ama supapakan kayo. No aramiden nyo dagitoy, dakkel to ti gunggunayo, ket anak na kayto ti kangatuan. Tanaasi ti Diyos kadagiti di makaammo nga agyaman ken kadagiti managdakdakes. Masapol amanang nga asi kayo akas kini amayo amanang nga asi. Diyo ukumen ti padayo a tao, tapno di na kay tumet ukumen ti Diyos. Diyo ilunod ti padayo a tao, tapno di na kay tumet ilunod ti Diyos. Mamakawan kayo, ket pakawanin na kay tumet ti Diyos. Mangted kayo, ket ikan na kay tumet ti Diyos. Sukat anaan-anay, nasedsedsed, ken agliplipyas ti maipasabokto kada kayo. Tati pangrukod yo iti sabali, isuntumetla ti pangrukod ti Diyos kada kayo. Sinarita pay ni Jesus kadakwada daytoy a pangngarit. Saan amabalin nga idalan ti may sa abulsek ti padana abulsek? No kasta ti maaramid, matnagdanto adwa iti abot. Saan anangat nga to ti agad-adal ngem ti maestrona? Ngem no maturpos nan ti adal na, agbalinton akas iti maestrona. Apay adilawem ti puling iti mata ni kabsat mo, ngem di mo madlaw ti troso iti matam. Kasano ti panagkunam nga ikatem ti puling iti mata ni kabsat mo, no di mo pa'y madlaw ti troso iti matam. Sika nga agin sisingpet, ikatempay nga umuna ti troso iti matam. Tapno nalawag ti panagkitam, amang ikat iti puling nga adda iti mata ni kabsat mo. Saan nga agbunga ti nasayaat akayo iti dakes? Saan met nga agbunga ti dakes akayo iti nasayaat? Mailasin ti kayo, babaen iti bunga na. Awan mapuros nga igos kadagiti sisiitan. Wenno maburas nga ubas kadagiti kalkalunay. Irwar tinaimbag a tao dagiti naimbag nga adda iti puso na. Ket irwar met ti dakes a tao dagiti dakes nga adda kenkwana. Ta isawang ti tao dagiti linaon ti puso na. Apay nga awagan dak iti Apo
Apo, ngem di yumat aramiden ti ibagak. Amin nga umay kanyak, ken dumngeg iti saok. Ket tungpalan da ida, ibagak kada kayo ti pakaipadaan na. Maipada iti maysa a tao a nagpatakder iti balay. Nagkali iti nauneg, ket insad na ti fondasyon iti bato. Imay ti layos, ket dinalapos na dayta a balay. Ngem saan anaan-ano, tanasaya at ti pan nakaipatakder na. Ngem ti tao adumngeg iti saok, ket di na metungpalen. Maipada iti maysa a tao, a nagpatakder iti balay iti rabaw ti daga, ngem awan inkabil na a fondasyon. Idi dumteng ti layos, dinalapos na dayta a balay, ket dagos anarba. Anian anakam amak ti pan nakarbana. San Lucas Kapitulo 7. Napan ni Jesus ijay Capernaum, apaman ang nasauna amin dagitoy kadagiti tattao. At dasadyay ti maysa a kapitan dagiti soldado ti Roma. Masakit ti patpatgan na unay nga adipen ket dandanin matay. Idi madamag ti kapitan ti maipapan ken ni Jesus. Imbaon na ti sumagmamano a panglakayen a Hudyo, tapno dawaten da kenkwana nga umay na agasan ti adipen na. Napanda ken ni Jesus ket nagpakpakaasi da kenkwana. Pudno a maikari daytoy at tao iti tulong mo. Kinunada. Taay-ayaten na dagiti tattao mi, ket imbangon na kami pay iti sinagoga. Kimuyog ni Jesus kadakwada. Idi asidigan ni Jesus iti balay, nang ibaon ti kapitan kadagiti gagayem na tapno ibagada daytoy kenkwana. Apo, di ka laagbambannogen tadyak may kari nga umawat ken ka iti balay ko. Ipapan ko pa'y adyak may kari nga umay ken ka iti personal. Agbilin ka laeng ket umimbagto ti adipen ko. Uray siyak, at dadag iti ofisyales amang ituray kanyak, ket addamet soldado nga iturayak. Inka, kunak iti may sakit mapan. Umay ka, kunak iti sabali ket umay. Aramidem daytoy, kunak iti adipen ko, ket aramiden na. Nasdaaw ni Jesus ang nakangeg iti daytoy. Sinango na dagiti adu a sumursurot kenkwana sanak kinuna. Ibagak kada kayo, ajak pa'y nakakita iti kastoy a pamati. Uray iti entero nga Israel. Nagsubli dagiti na ibaon iti balay ti kapitan. Ket nasangpetanda nga imimbagen ti adipen. Iti saan ang nabayag, napan ni Jesus iti maysa nga ili, amanagan na in. Kimuyog kenkwana dagiti adalan na ken adu at tao. Idi makaasideg iti ruangan ti ili, apag isumot a rumuar dagiti tattao iti maysa a pamunpon. Tinatay isu ti bugbugtong nga anak a lalaki ti maysa a balo a babae. Kimuyog kenkwana ti adu at tao at taga-syudad. Naasyan ti Apo, idi makita na ti ina. Di kagsangsangit. Kinunana kenkwana. Imasideg ni Jesus ket sinagid na ti lungon. Nagsardeng dagiti mangbakbaklay iti lungon. Kinuna ni Jesus. Barok, bumangon ka. Nagtugaw day dinatay ket nagsao. Inyawat ni Jesus ken ni inana. Nagbuteng dagiti amin na tattao ken inday dayaw dati Dios. Nagparang kadatayo ti maysa na indaklan na propeta. Kinunkunada. Imay ti Diyos amang isalakan kadagiti tattao na. Nagwaras daytoy adamag maipapan ken ni Jesus iti entero a Judea ken kadagiti kabangibang a luglugar. Naamuan ni Juan kadagiti adalan na ti amin maipapan kadagitoy ket inyaban na ti dua kadakwada. Imbaon ni Juan ida iti Apo, tapno saludsuden da daytoy. Sika kaditi ubay ako na ni Juan, wenno aguray kami pay iti sabali? Idi makadanon da ken ni Jesus, kinunada. Imbaon na kami ni Juan na mamunyag, tapno saludsuden miking ka, no sika ti kunana nga umay, wenno aguray kami pay iti sabali. Iti dayta nga oras, adu dagiti tattao a pinaimbag ni Jesus kadagiti saksakit ken an-anayenda. Pinaksyat na dagiti dakes nga espiritu. Inigasan na ti adu a bulsek ket nakakita da. Kinuna ni Jesus kadagiti imbaon ni Juan. Agsubli kayo ken ni Juan,
ket ibagayo ken kuana dagiti nakita ken nangegyo. Makakita dagiti bulsek, makapag na dagiti pilay, mapaimbag dagiti agkukutel, makangeg dagiti tuleng, mapagungar dagiti natay, ken maikaskasaba tinaimbag adamag kadagiti napanglaw, nagasat ti tao adi agduadwa kanyak. Idi nakapanawan dagiti binaon ni Juan, kinuna ni Jesus kadagiti tattaong maipapan ken Juan. Idi mapan kayo ken ni Juan ijay letang. Anya tininamnamayo a makita. May sa aruno agargarawen ti angin. Anya tinapanyo kinita. May sa atao an agkawes itinapintas apagan anay. Kinapudno na. Palasyo ti pagnaidan dagiti agkawes iti kasta. Ken agbiag asi bubuslon. Ibagayo man kanyak no anya tinapanyo kinita. May sa a profeta? Wen, ket ibagak kada kayo, anang nangruna pa'y ngem profeta tinakitayo. Tani Juan ti pakaiturungan ti kuna tinasantuan asurat. Adtoy ti babaonek, kuna ti Diyos. Ibaon ko nga umununang ngem sika, tapno isagana na ti dalan mo. Ibagak kada kayo akadagiti amin anayanak, awan nang nangruna ngem ni Juan. Nupay kasta, natantanok ngem iso ti kanumuan iti pagarian ti Diyos. Dimngeg ken kuana dagiti amin at tattao ken dagiti agsingsingir iti buwis. Nagdaydayaw da iti Diyos. Gapo ta inawat da ti panagbunyag kadakwada ni Juan. Ngem inumsi dagiti Pariseo ken mamaestro iti linteg ti panggep ti Diyos kadakwada. Ket dida kinaya ti pabunyagan ken ni Juan. Anya ti pangipadaak kadagiti tattao kadagitoy nga aldaw. Intuloy ni Jesus. Anya ti pakayaspingan da. Kas dala kadagiti ubing nga agtutugaw iti tiyandaan. Impukkaw ti may sa agrupo kadagiti kaayayam da. Nagtukar kami iti naragsak, ngem di kay nagsala. Nagkantakam iti naliday, ngem di kayo nagladingit. Imay ni Juan amamunyag. Nagayunar, ken di imminom iti arak, ket kinunayo, linuganan ti demonyo, imay ti anak ti tao, nangnangan, ken immin inom ket kinunayo. Kitain nyo daytoy a tao, narawet, ken mamartek, gayam dagiti agsingsingir iti buwis, ken dadumapay adakes at tao, nupay kasta, maipakita apod no ti sirib ti Diyos, babaen kadagiti aramid dagiti anak na. Maysa a Pariseo tinangawis kini Jesus a makipangan ken kuana. Napan ni Jesus iti balay ti Pariseo ket simmango iti panganan. Iti dayta nga ili adda babae adakes unay ti panagbiag na. Idi nadamag na amang mangan ni Jesus iti balay ti Pariseo. Napanmet sadyay ket nangitugot iti sanga freskita abang banglo. Nagtakder nga agsangsangit iti likudan ni Jesus. Nagtagtad dagiti luwanang kadagiti saka ni Jesus. Ket pinunasan na ida iti buok na. Inagkan na dagiti saka ni Jesus sana binukbukan iti bangbanglo. Idi makita dayto iti Pariseo anang awis ken Jesus. Kinunana iti nakam na Nupudno a profeta daytoy a tao, ammo na kumano siya sino daytoy a babae amang sagsagid kingkuana. Ammo na kumati kadakas ti panagbiag na. Simon, kinuna ni Jesus iti Pariseo, adda ibagakken ka. Anya dayta maestro, insungbat ni Simon. Adda doa a tao nga imutang iti kwarta. Inrugi ni Jesus. Ti maysa, imutang iti 5 a denaryo. Ti may kadwa, 50. Agsipod ta dida makabayad, pinakawan ida ti imutangan da. Siya sinon to kadagitoy ti dakdakkel ti panagayat na iti nagpautang. Insungbat ni Simon. Paggarupek at itaw nga ado ti napakawan nga utang na. Pudno takunam. Kinuna ni Jesus. Tinalyaw na ti babae, sana kinuna ken Simon. Makitam daytoy a babae. Simrekak iti balay mo,
ket dinak inikan iti danom apang bugok kadagiti sakak. Ngem binugwan da iti ababae dagiti sakak iti luana, ken pinunasan na ida iti buok na. Sika, dinak sinabat iti agek, ngem manipod itay simang petak. Di pa'y nagsardeng amangag agap kadagiti saksakak. Sika, di mo linanaan ti ulo, ngem iso, dinigos na dagiti sakak iti bangbanglo. Ngarod, ibagakken ka. Gapo iti dakkel a panagayat nga impakita na. Napakawanen dagiti ado abasbasol na. Ngem ti tao abasit ti mapakawan ken kuana. Basit met ti panagayat na. Kinuna ni Jesus iti babae, napakawanen dagiti basbasol mo. Si asino dito at tao mamakawan ore pa'y kadagiti basbasol. Kinuna iti nakam dagiti dadduma as isasango iti panganan. Ngem kinuna ni Jesus iti babae, insalakan na ka ti pamatim, agawid kan asitatal na. Kapitulo 8. Iti saan ang nabayag? Sinursor ni Jesus dagiti ilili ken barbaryo, ket inkas kasabana tinaimbag adamag, maipapan iti pagarian ti Dios. Kimuyog ken kuana dagiti 12 nga adalan. Kimuyog met ti sumagmamano a babae a naagasan kadagiti sakit da, ken kadagiti dakes nga espiritu. Ni Maria a managan Magdalena a nakapaksiatan kadagiti 7 a demonyo. Ni Juana nga asawa ni Kusa a katalek ni Herodes. Ni Susana ken adupay a babae a nangipaay kadagiti sanikwada a kastulong ken ni Jesus ken kadagiti adalan na. Saan nga agsardeng ti panagsangpet dagiti tattao a mapan ken ni Jesus? Naggapuda kadagiti na dumaduma nga ili. Idi na urnungan ti adu a tao, sinarita na daytoy a pangarig. Adda may sa atao anapan nagpurwak kadagiti bukel. Idi agpurpurwak, nagdiso ti sumagmamano a bukel iti igid ti dalan a nakapaypayatan da. Ket tinuktok dagiti tumatayab. Adda met sumagmamano a bukel a nagdiso iti kabatuan. Idi agtubo da. Nalaylay da, ta saan a nadameg ti daga a nagdisuan da. Nagdiso ti sumagmamano a bukel iti nagtubuan dagiti siitan amula a nakigiddan a dimmakkel ken nanglepes kadakwada. Addamet kadagiti bukel a nagdiso iti nadameg a daga. Nagtubo ken nagbunga da iti sagsasangagasot. Dumngeg nga rod ti siya sinuman nga addaan pannakaawat. Inggibus ni Jesus. Sinaludso dagiti adalan ni Jesus ti kaipapanan daytoy a pangarig. Naipakaammo kada kayo dagiti palimed ti pagarian ti Dios. Insungbat ni Jesus, ngem maipakaammo dagitoy kadagiti dadduma, babaen kadagiti pangarig, tapno uray kitkitaan da, di da mailasin, ken uray dengdenggenda, di da maawatan. Daytoy ti kaipapanan ti pangarig. Ti bukel iso ti sao ti Dios. Dagiti nagdiso iti igid ti dalan. Iladawan da dagiti tattao a dumngeg. Ngem umay ti diablo ket ikkaten na ti mensahe iti puso da. Tapno di da mamati ken maisalakan. Dagiti nagdiso iti kabatuan. Iladawan da dagiti tattao a dumngeg iti mensahe ken awaten da asiraragsak. Ngem saan nga umuneg ti mensahe kadakwada. Mamati da iti apagbiit. Ngem sumina da no dumteng ti tiyempo apan nakasuot. Dagiti nagdiso iti ayan dagiti siitan amula. Kayarigan da dagiti tattao a dumngeg. Ngem dagiti pakaringguran ken kinabaknang ken ragragsak dito'y abiyag. Lepwesen da ida, ket saan amatangkenan dagiti bunga da. Dagiti nagdiso iti nadameg adaga. Iladawan da dagiti tattao adumngeg iti mensahe. Salimet-meten da iti naimbag,
ken natulnog a puso. Ket agtalinaed da, agingga iti agbungada. Awan manggangat iti pagsilawan. Sana kaluban, wenno ikabil iti sirok ti pagiddaan. Ikabil nakitdi iti nairanta a pagyanan na, tapno makita dagiti tattao tilawag na no sumrekda. Taawan tinailemeng adinto mailatak. Ket awan ti palimed, adinto maamuan ken maiparangarang. Agannad kayo nga rod iti panagdangdangagyo. Tati addaan, maikantupay iti ad-ado. Ket ti awanan, uray pay ti ipagarup na nga addaken kuana, maikatupay. Napan ken ni Jesus ni inana ken dagiti lalaki a kakabsat na. Ngem dida makaasideg ken kuana gapu iti kaadu ti tao. Adda ijay ruwar ni inam ken dagiti lalaki kakabsat mo, ket kayat da ka makita. Adda nagkuna ken ni Jesus. Ti inak ken kakabsat ko, isuda dagiti dumngeg ken mangtungpal iti sao ti Dios. Kinuna ni Jesus kadakwada amin. Iti maysa nga aldaw, limugan ni Jesus ken dagiti adalan na iti bangka ket kinunana kadakwada. Bumalasiw tayo. Nagrubwat da ket idi aglaylayag da, nakaturog ni Jesus. Dimteng tinapigsa nga angin iti danaw, ket mangrugin ang mapno ti bangka iti danum. Iti kasta, napaggad iti kasasaad da. Napandag iti adalan ken Jesus ket riniinga. Apo! Apo! Kinunada. Lumnag tayon! Pimangon ni Jesus ket binilin na ti angin ken dagiti nadawel a dalluy. Nagtalnada ket nalinak manen ti danaw. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan. Sa dino tiyan ti pamatiyo. Ngem gapu iti siddaaw ken amakda. Kinunada iti maysa ken maysa. Anya ti katatao na daytoy. Bilinen na ti angin ken dagiti dalluyon ket agtulnog da ken kuana. Intuloy da tinaglayag ket demdeng da iti daga dagiti Gergeseno. Iti balasiw ti danaw ti Galilea. Idi sumanglad ni Jesus, sinaba ti maysa a lalaki at taga-ili a nabayagen a linuganan dagiti demonyo. Lamo-lamo ket saan nga agtaeng iti balay no diket kadagiti tantanem. Apaman ang nakita na ni Jesus, nagikis sa nagparintumeng iti sangwanan na. Jesus nga ti Dios akangatuan. Impukkaw na. Anya ti kayat mo kanya. Pangaasim tadinak parigaten. Kasta ti sinauna ta impili ni Jesus iti dakes nga espiritu arumwar iti dayta a lalaki. Masansan a parigatan na ket uray tenglen ken kawaran da dagiti ima ken sakana. Pugsutan na ti kawar sa iturong ti demonyo iti let-ang. Anya tinagan mo? Sinaludsod ni Jesus. Armada. Insungbat ti tao. Taado a demonyo ti limugan ken kuana. Dinawat dagiti demonyo ken ni Jesus adi na ibaon ida iti yuyeng. Iti asideg sadyay, adadakkel nga arban ti baboy amang mangan iti bakras ti turod. Nagpakpakaasi dagiti demonyo ken Jesus a palubusan na ida a sumrek kadagiti baboy. Pinalubusan na ida. Rimuar nga ro dagiti demonyo iti tao ket sumrek da kadagiti baboy. Nagdadarison ti entero nga arban iti tepang sada ti mapwak iti danaw ket nalmes da amin. Idi makita dagiti agtartaraken kadagiti baboy ti napasamak. Nagtataray da anapan nagipadamag iti ili ken kadagiti barbaryo. Napan kinita dagiti tattao ti napasamak. Idi makadanon da iti ayan ni Jesus. Nasarakan da ti lalaki a nakapaksiatan dagiti demonyo. Agtugtugaw a nakabadon iti sakaanan ni Jesus. Nagpulangen tinasayaat a panunot na. Nagbuteng dagiti amin at tattao. Sinarita dagiti nakaimatang iti napasamak no kasano ti panakaimbag ti lalaki. Gapu iti kastaunay a buteng dagiti Gergeseno,
Dinawat da ken Jesus a pumanaw sadyay. Limugan nga rod ni Jesus iti bangka ket pimanaw. Nagpakpakaasi ken Jesus ti lalaki a nakapaksyatan dagiti demonyo a makikuyog kuma ken kuana. Ngem pinagawid ni Jesus a kunana. Agawid ka ket di, ket saritaam ti amin nga inaramid ti Diyos ken ka. Nagawid ti lalaki ken impadamag na iti entero nga ili ti inaramid ni Jesus ken kuana. Idi agsubli ni Jesus iti balasiw ti dan-aw. Inawat a siraragsak dagiti adu at tattao anang paspasungad ken kuana. Ket demteng ti maysa a taong agnagan Jairo. Maysa a pangulo iti sinagoga sadyay. Nagrukbab iti sangwanan ni Jesus ket nagpakpakaasi ken kuana amapan iti balay na. Dandani ngamin matay ti kakaisuna nga anak na a babae nga agtawen iti 12. Idi magmagna ni Jesus, inaribungbungan dagiti tattao. Adda sadyay ti maysa a babae nga agsagsagaba iti panagbulos ti dara. 12 a tawenen nga agsagsagaba ket nagastuna aminen asa ni kuana kadagiti manggagas ngem awan nakapaimbag ken kuana. Nakilinetlet kadagiti tattao ket napan iti likudan ni Jesus. Sinagid na ti gayadan ti kagay ni Jesus. Ket dagos ang nagsardeng ti panagbulos ti dara na. Siya sino tinangsagid kanyak? Sinaludsod ni Jesus. Saan asyak? Maysa-maysa tinagkuna. Apo. Kinuna ni Pedro. Ado at tao ti agdidinnuron iti lawlaw mo. Adda nang sagid kanyak. Impapati ni Jesus. Tanariknak nga addapan nakabalin anauyos kanyak. Idi makita ti babae ang naduktalanen, agtagtigirger anapan ken Jesus sa nagrukbab iti sangwanan na. Iti imatang dagiti amin at tattao. Impalawag na no apay asinagid na ni Jesus ken ti panakaimbag na adagos. Anak ko, pinaimbag na ka ti pammatim. Kinuna ni Jesus. Agawid kan asitatal na. Madama paylaeng asasawen daytoy ni Jesus ididumteng tinaibaon ang naggapo iti balay ni Jairo. Natayen ti anak mo. Kinunana ken ni Jairo. Saan mo naringguren ti maestro? Ngem nanggag daytoy ni Jesus ket kinunana ken ni Jairo. Di ka agdanag. Papigsam ket di ti pammatim, ket umimbag to ti anak mo. Ididumteng ni Jesus iti balay. Awan pinastrek na no dilaeng da Pedro, Juan, Santiago ken dagiti naganak iti ubing. Amin nga adda sadyay sangsangitan ken dungdung awan da ti ubing. Di kay agsangsangit. Kinuna ni Jesus. Saan anatay ti ubing? Matmaturog laeng. Linalais da ni Jesus. Taamuda anatayon ti ubing. Ngem iniggaman ni Jesus ti ima ti ubing. Anak, bumangon ka. Kinuna ni Jesus. Nagungar ti ubing ket timakder adagos. Imbilin ni Jesus nga ikanda iti kanan na. Nasdaaw dagiti naganak. Ngem imbilin ni Jesus kadakwada nga awan pagibagbagaanda iti napasamak. San Lucas Kapitulo 9. Inayaban ni Jesus dagiti 12 nga adalan, ket inted na kadakwada ti panakabalin ken turay amang paksyat kadagiti amin a demonyo, ken mangpaimbag kadagiti masakit. Kalpasan na, imbaon na ida amang ikasaba iti pagarian ti Dios, ken mangpaimbag kadagiti masakit. Kinunana kadakwada. Di kayo mangitugtugot iti uray anya. Sarukod man, wenno bayon. Kanen man, wenno kwarta, uray pa'y pagsukatan nyo. No adda mangawat kada kayo. Agdagos kayo iti dayta abalay, ingana apumanaw kay iti dayta nga ili. No dida kay awaten, panawan nyo dayta nga ili, ket pampagan nyo ti tapok iti sa kayo, akas pakabalaganda. Pimanaw dagiti adalan, ket sinursurda ti amin a baryo. Inkas kasabada tinaimbag adamag.
ket nangag-agas kadagiti masakit iti amin a lugar. Nadamag ni Herodes nga agturay iti Galilea dagiti amin a mapaspasamak. Ket napalalo ti panakariribok na gaputa adda sumagmamano at tattao nga agkunkuna a nagungar ni Juan a Mamunyak. Kunamot dagiti dadduma a nagparang ni Elias. Adapay nagkuna a nagungar ti maysa kadagiti imununa a propeta. Pinaputulak ni Juan. Kinuna ni Herodes. Ngem siya sino ito'y a tao, a madamdamag ko. Manipod idin, tinarigagayan na a makita ni Jesus. Nagsubli dagiti apostoles ket sinarita da ken ni Jesus ti amin nga inaramid da. Inkuyog na ida anapan iti ili a managan Betsaida. Nadamag daytoy dagiti tattao ket simmurot da ken kuana. Inawat na ida ket inkasabana kadakwada ti pagarian ti Dios. Pinaimbag na dagiti masapul a maagasan. Mumalumen idinapan ken kuana dagiti 12 nga adalan. Pagawidemon dagiti tattao. Kinunada. Tapno mapanda kadagiti kabangibang nga ili ken barbaryo ket agbirok da iti kanen ken pagdagusanda. Taadayo tayo kadagiti balbalay. Ikanyo ket di ida iti kanenda. Insungbat ni Jesus. 5 at tinapay ken 2 nga ikan laeng ti adda kada kami. Kinunada. Kayat mo kadi nga ingkam gumatang iti ipakan kadakwada amin? 5,000 ti bilang dagiti lalaki sadyay. Pagtugawin nyo ang magrupo-grupo dagiti tattao. Sagli 50 iti tunggal grupo. Imbilin ni Jesus kadagiti adalan. Nagtungpal dagiti adalan ket pinagtugaw da dagiti amin at tattao. Inala ni Jesus dagiti 5 at tinapay ken 2 nga ikan. Timmangad sa dilangit sa nagyaman iti Dios. Pinispisi na dagiti tinapay ket inted na kadagiti adalan tapno ibunong da kadagiti tattao. Nanganda amin ket nabsugda. Inurnong dagiti adalan dagiti natda ket napno ti 10 ket 2 a basket anagi kabilanda. Iti maysa nga aldaw, idi agkarkararag a maysa ni Jesus. Immasideg ken kuana dagiti adalan. Siya sino akkano iti panagkuna dagiti tattao? Sinaludsod na kadakwada. Adda agkuna asika ni Juan a Mamunyag. Insungbat da. Addamet agkuna asika ni Elias. Adapay agkuna a nagungar ti maysa kadagiti imununa a propeta. Ket da kayo. Sinaludsod na kadakwada. Sa sino ak iti panagkunayo? Sika ti Kristo ti Dios. Insungbat ni Pedro. Siinget ni Jesus anang bilin kadakwada nga awan pangibagbagaan da iti daytoy. Kinunana pay. Masapol nga agsagaban to iti napalalo ti anak ti tao. Ken laksiden dagiti panglakayen. Dagiti pangulwen apapadi. Ken dagiti mamaestro iti linteg. Mapapatay to. Ngem mapagungar to iti maikatlo nga aldaw. Ket kinunanang kadakwada amin. Ti agtarigagay asumurot kanyak. Masapol at alikodan na ti bagina. Ibaklay na ti krus na iti inaldaw. Ket suruten nak. Tati tao amang isalakan iti biyag na. Mapukaw nanto. Ngem ti makapukaw iti biyag na gapukanyak. Maisalakan nanto. Adda aya magungguna ti tao no matagikwana ti intero alubong. Ngem mapukaw wen no madadaal met ti biyag na. Awan. Ti mangibain kanyak ken iti pannursuro. Ibain tumet ti anak ti tao. Inton umay iti bukod na adayag. Iti dayag ti ama. Ken dagiti nasantuan nga angheles. Laglagipan nyo daytoy. Adda sumagmamano kada kayo ditoy adin tumatay. Agingga iti makita da ti pagarian ti Diyos. Agarup may sa alawas kalpasan ti panangisao ni Jesus kadagitoy. Inkuyog na da Pedro, Juan ken Santiago ket simmangat da iti bantay tapno agkararag. Idi agkarkararag, nagbalbaliw ti langana ket makasisirap ti pudaw dagiti pagayan anay na. Pagamuam,
Ada dua a lalaki ang makisasao ken kuana, da Moises ken Elias. Nagparangda iti nailangitan a dayag. Kasasarita da ni Jesus, maipapan iti asidigan a panangtungpal na iti panggap ti Diyos, babaen iti ipapatay na ijay Jerusalem. Nargaan idi titurog ni Pedro ken dagiti kadwana. Ngem idi makariingda, nakita da ti dayag ni Jesus ken dagiti dua a lalaki nga agtaktakder iti abay na. Baya ti papanaw dagiti dua iti ayan ni Jesus. Kinuna ni Pedro ken kuana, Apo, nagsaya aten ti kaaddatew ditoy, mangaramid kam iti tallo a kalapaw, maysa para ken ka, maysa para ken ni Moises, ket ti maysa para ken ni Elias. Di na ammo idi ti sasawen na. Madamapay lang agsasaw idi agparang ti maysa nga ulep anang linong kadakwada, ket nagbuteng dagiti adalan idi kumutan ida ti ulep. Ada timok ang nagapo iti ulep ang nagkuna, Daytoy ti anak ko, ti pinili, isu ti denggenyo. Idi agpukawan ti timok, nilaangan Jesus ti adda. Nagulimek dagiti adalan ket awan nang ibagbagaan da idi iti anyaman a nakita da. Iti sumarunong nga aldaw, simmalog da iti bantay. Adu at tao ti simabat ken Jesus. Pagamuan, may sa kadakwada tinagpukkaw. Maestro, impakpakaasin na. Kitaam ka di daytoy barok. Ti kakaiso na nga anak ko. Nuluganan ti dagas nga espiritu. Pagkikisin na kilaat. Pagkisiwan na. Kat paglabutaban na tingiwat na. Parigatin na unay. Kat di na kayat apanawan. Dinawat ko kadagiti adala mapaksyatan da kuma. Ngam di na nabalinan. Tao ang managdakdakes, ken awanan pamati. Kinuna ni Jesus, kasanupay kabayag ti kaaddak iti dennayo. Kasanupay kabayag ti panagan-anos ko kada kayo. Ket kinunana iti ama ti ubing, iyeg mo ditoy ti anak mo. Idi umas asideg ti ubing, imbalat ti demonyo ket pinagkisiw na. Ngem inungtan ni Jesus si dakas nga espiritu. Pinaimbag na ti ubing sana inyawat ken ni amana. Nagsidaaw dagiti amin at tao iti naindaklan apan nakabalin ti Dios. Mas daaw pay laeng dagiti tattao iti amin nga inaramid ni Jesus. Idi kunana kadagiti adalan na. Diyo liplipatan daytoy ibagak kada kayo. Dandanin mayawat ti anak ti tao iti pannakabalin dagiti tattao. Ngem dida ammo ti kay papanan ti sinauna ta nailimod kadakwada tapno dida maawatan. Nagbuteng da nga agsaludsod ken kuana maipapan iti daytoy. Adda rimswa apan nagsusupyat kadagiti adalan no siya sino kadakwada ti kangrunaan. Ammo ni Jesus ti pampanunutan da. Isut gapuna ang nangala iti maysa nga ubing. Ket pinagtakder na iti abay na. Sana kinuna kadakwada. Ti umawat iti dayti nga ubing gapo kanyak. Siyak ti awaten na. Ket ti umawat kanyak. Awaten na met ti nangibaon kanyak. Tati kanunumuan kadakay amin. Isu ti kangrunaan. Apo, impulong ni Juan. Nakita mi ti maysa a tao amang pakpaksyat kadagiti demonyo babaen itinagan mo. Pinaritan mi gaputa di tayo met kadwa. Saan nyo aparitan? Kinuna ni Jesus ken kuana ken kadagiti dadduma nga adalan. Takadwayo ti saan abumusor kada kayo. Idi umasidigen ti aldaw apan nakayuli ni Jesus sa dilangit. Inkadeng na ti mapan ija Jerusalem. Pinaunana ti sumagmamano at tao. Napanda iti maysa a baryo ijay Samaria, tapno isagana da ti amin para ken kuana. Ngem saan nga inawat dagiti tattao sadyay. Tanalawag ang mapan ni Jesus ijay Jerusalem. Idi makita daytoy da Santiago ken Juan nga adalan na, kinunada, Apo, kayat mo nga awagan mi a bumaba ti apoy sa dilangit tapno uramen na ida? Sinango ni Jesus dagiti adalan sana binabalaw ida. Kalpasan na, napan ni Jesus ken dagiti adalan na
iti sabali a baryo. Idi addada iti dalanda, immasideg ti maysa a lalaki ket kinunana ken ni Jesus. Sumurutak ken ka, ure sa dino ti papanam. Adda rukib dagiti musang, ken adda umok dagiti tumatayab. Ngem awan pagiddaan ken paginanaan ti anak ti tao. Insungbat ni Jesus, kinunana iti sabali a lalaki. Surutan nak. Ngem kinuna ti lalaki, Apo, innak man pa'y ipumpon ni amak. Kinuna ni Jesus kenkwana, Bayam dagiti natay amang ipumpon kadagiti minatay da. Inkakit di ikasabati pagarian ti Diyos. Adamanen sabali a nagkuna ken ni Jesus. Sumurutak ken ka Apo, ngiminak kadipay agpakada iti familiak. Kinuna ni Jesus kenkwana, Timang rugi nga agarado sa talyaw at talyaw, saan ang maikari iti pagarian ti Diyos? San Lucas Kapitulo 10. Kalpasan daytoy, pimili ni Jesus iti 70 ket 2 a lalaki. Imbaon na ida asagdudua tapno umununada amapan iti tunggal ili ken lugar apapanan nanto. Kinunana kadakwada, Ado ti anyen, ngem basit ti agani. Agdawat kayo nga rod iti akin kukwa iti maani, tapno mangibaon kadagiti agani. Inkayon, ibaon kayo akas orbon ti karnero iti ayan ti arban dagiti lobo. Di kayo mangitugtugot iti supot, bayon wenno sapatos. Di kay agsardeng iti dalan ako mablaaw iti siya sinuman. No sumrek kay iti may sa abalay, umuna ako nayo. Adda kumakapya iti daytoy abalay. No iti dayta abalay, adda tao ama nagayat iti kapya. Agbatin to kenkwana tiin kablaaw yo. No awan, ibabawi yo tiin kablaaw yo. Agdagus kay iti dayta abalay, ket kanen ken inumen yo ti idasarda kada kayo. Tarumbeng amatangdanan ti agtrabaho. Di kay agalis-alis iti pagdagusan nyo. No sumrek kay iti maysa nga ili ket awaten da kayo. Kaninyo ti maidasar kada kayo. Paimbagen nyo dagiti masakit iti dayta nga ili, ket kunayo kadagiti tattao sadyay. Asidegan kada kayo ti pagarian ti Diyos. Ngem no sumrek kay iti maysa nga ili, ket dida kay awaten. Mapan kayo kadagiti kalkalsada, ket kunayo. Uray ti tapok ti iliw akumpet kadagiti sakami. Punasen mi ang maibusor kada kayo. Nupay kasta, laglagipon nyo nga asidegan kada kayo ti pagarian ti Diyos. Ibagak kada kayo nga inton aldaw ti panangukom. Dakdakkel to ti asi ti Diyos iti Sodoma, ngem iti dayta nga ili. Asikan tupay Corazin, asikan tumet Bethsaida. No naaramid kumaijay Tiro ken Sidon dagiti milagro a naaramid kada kayo. Nabayag kuman nga impakita dagiti tattao sadyay, ti panagbabawi da kadagiti basbasol da, babaen iti panagtugaw da asikakawes, iti nakersang alupot, ken panangiwarakiwak da iti dapo, kadagiti bagbagida. Intun aldaw a panangukom, dakdakkel to ti asi ti Diyos iti Tiro ken Sidon, ngem kada kayo. Ket sika, Kapernaum, kayat mo kadi a maitanok kanto sa dilangit? Saan? Maitapwak kanto ijay Hades. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, Ti siya sino man adumngeg kada kayo, siya ti denggan na. Ngem ti saan nga umawat kada kayo, siya ti saan na nga awaten. Ket ti saan nga umawat kanyak, ti nangibaon kanyak ti saan na nga awaten. Siraragsak ang nagsubli dagiti 70 ket 2. Apo, Kinunada, uray dagiti demonyo. Nagtulnog da kada kami idibilinen mi ida itinagan mo. Insungbat ni Jesus,
Nakitak ni Satanas anat nag-akas kimat manipod langit. Denggan nyo, inikan kayo itipan nakabalin amang baddek kadagiti uleg, ken manggagama, ken mangparmek iti bileg ti kabusor. Awan to ti pakan anwan nyo. Ngem saan kayo kumangagragsak, gapota agtulnog dagiti dakes nga espiritu kada kayo. Agragsak kayo kitdi, ta naisurat dagiti nagnagan nyo sa dilangit. Iti day tamat laeng nga oras, napno ni Jesus iti rag-o, babaen ti Espiritu Santo. Kinuna ni Jesus, Agyaman ken ka, Ama, sika nga apo ti langit ken daga. Taimpakaammom kadagiti awan adal na ti inlimit mo, kadagiti mamasirib, ken kadagiti nasaririt. Wen, Ama, takasta tinagayatam ama aramid. Intalek kanyak ni amak dagiti amin. Awan makaamam mo iti anak, no dilaeng ti ama. Awan met makaamam mo iti ama, no dilaeng ti anak. Ken dagiti kayat ti anak, apangi pakaamuan. Simmango ni Jesus kadagiti adalan ket kinunana asililimet. Nagasat kayo, gapo kadagiti makitkitayo ita. Ibagak kada kayo nga adu a profeta ken ari, dinagtarigagay a kumita kadagiti makitayo, ken dumngeg kadagiti mangngegyo. Ngem dida nakita, wenno nangngeg. Timakder ti maysa a maestro iti linteg tapno suoten na ni Jesus. Maestro, sinaludsod na. Anya ti masapul nga aramidek, tapno magunod ko ti biyag nga agnanayon. Anya tinailanad iti linteg. Kinuna ni Jesus, Anya ti panagawat mo. Ayatem ti Apo at Diyos mo, iti amin a pusom, iti amin a kararwam, iti amin a pigsam, ken iti amin a panunot mo. Ken ayatem ti kaarubam, akas iti bagim. Insungbat ti maestro iti linteg. Husto ti insungbat mo. Kinuna ni Jesus, Aramidem daytoy, ket agbiag kanto. Ngem kayat ti maestro nga ikalentegan ti bagina. Isut gapuna a nagsaludsod manen ken ni Jesus. Siya sino ti karubak? Singmungbat ni Jesus. Adda may sa a tao a naggapo ijay Jerusalem, ket sumalsalog a mapan ijay Jericho. Sinaneb dagiti tulisan. Inalada amin nga adda kenkwana agraman bado na. Kinabkabilda, sada pinanawan adandanin matay. Nairanamet a sumalsalog sa jay ti maysa apadi. Idi makita na daydi lalaki, linisyan na, ket intuloy na tinagna. Simmalog met sa jay ti maysa alevita. Inasitgan na ti lalaki ket kinita na. Linisyan na, ket intuloy na tinagna. Ngem limabas met sa jay ti maysa a Samaritano nga agbibiyahe. Idi makita na ti lalaki, naasyan kenkwana. Inasitgan na, ket sinapsapuan na dagiti sugat na itilana ken arak, sana binedbedan ida. Insakay na iti bukod na nga animal, ket impan na iti maysa a pagdagdagusan, anang taripatuan na kenkwana. Kabigatan na, nangala iti doa pirak, ket inted na iti agpadpadagos. Taripatwem, kinunana kenkwana. Ket into nagsubliak, bayadak to amin anagastom. Kinuna nga rod ni Jesus, iti panagkunam, siya sino kadagiti tallo tipod no akaaruba day di tao asinaneb dagiti tulisan. Day di nang nga asi kenkwana. Insungbat ti maestro iti linteg. Kinuna ni Jesus, Inka nga rod, ket kastamet ti aramidem. Bayat ti panagdalyasat ni Jesus ken dagiti adalan na, dimtengda iti maysa a baryo. Sadyay, adda maysa a babae nga agnagan Marta anang sangaili kenkwana iti balay na. Adda kapsat na nga agnagan Maria a nagtugaw iti sakaanan ti Apo ket nagdengeg iti panursuro na. Gapo tamaringguran ni Marta iti panagsagsagana na,
napan ken Jesus. Apo, Kinunana, awan ka di anyaman na ken ka, abaybay anak ni kabsat ko? Kat si siyak ti agsagsagana? Ibagaman ken ko na tatulungan nak. insungbat ti Apo, Marta, Marta, adula amin apakaringguram, nga may salaeng ti masapul. Pinili na Maria ti kasayaatan, ket saan to amaikat kenkwana. San Lucas Kapitulo 11. Iti maysa nga aldaw, agkarkararag ni Jesus iti maysa a lugar. Idi malpasen, kinuna ti maysa kadagiti adalan na, Apo, isuro na kami man nga agkararag. Kas iti panangisuro ni Juan kadagiti adalan na. Kinuna ni Jesus kadakwada, No agkararag kayo, kastoy ti kunayo. Amami, madaydayaw kumati na santuan anagan mo. Umay kumati pagariyam. Ited mo kada kami ti taraon amasapol mi iti inaldaw. Pakawanan na kami kadagiti basbasol mi. Tapakawanan mi met dagiti amin anakabasol kada kami. Di na kam iturong itinakaro apakasuutan. Kinunapay ni Jesus kadagiti adalan na, Kas pangarigan, ititenga ti rabii. Mapaan ti maysa kada kayo iti balay ti maysa agayem na ket kunana. Gayem, pabuludan nakman iti tallo at tinapay. Dimmagas ngamin ti maysa agayem ko iti panagbiyahe na, ket awan apulos ti ipakan ko kenkwana. Kas pangarigan, ta isungbat ti adda iti balay. Di nakringringguren. Nairikepen ti ridaw, ket nakaidda kamin kadagiti anak ko. Diyak mabalinen ti bumangon amang tedken ka iti uray anya. Ibagak kada kayo. Numan pa'y aggayem kayo. Saan to a bumangon amang tedken ka iti tinapay? Ngem gaputa di mo isardeng ti agdawat. Bumangon to amang tedken ka iti amin amasapul mo. Ibagak nga rod kada kayo. Agdawat kayo, ket maikan kayto. Agsapul kayo, ket makabirok kayto. Agtuktok kayo, ket mailukat to kada kayo tiruangan. Tati amin nga agdawat, maikan. Ti agsapul, makabirok. Ti agtugtog, mailukat to kenkwana tiruangan. Siya sino kada kayo nga ama timangted iti ulag iti anak na, no dumawat iti ikan. Wenno ikan na aya iti manggagama, no dumawat iti itlog. No da kayo, idinto adakas kayo. Ammoyo timangted iti naimbag kadagiti anak yo. Dintuket ad-addan ti panangted ti ama sa dilangit iti Espiritu Santo, kadagiti agdawat kenkwana. pakpaksyatan idi ni Jesus ti maysa nga umel a demonyo manipot iti maysa a lalaki. Idi napaksyatan ti demonyo, makasaon dayti tao. Nasdaaw dagiti tattao. Ngem kinuna ti dadduma kadakwada, Ni Beelzebub a pangulo dagiti demonyo, ti mangmangted kenkwana iti pannakabalin, a mamaksyat kadagiti demonyo. Kayat met dagiti dadduma a suoten ni Jesus. Dinawat dangarod kenkwana amang ipangrang iti milagro apakakitaan iti iyanamong ti Diyos kenkwana. Ngem ammo ni Jesus ti pampanunutan da ket kinunana kadakwada. Saan nga agbayag ti pagarian a nabingay-bingay ken agbibinusor dagiti tattao na. Kastamet a mawarawara ti familia no agbibinusor dagiti kamkameng na. Ngarod, no agbibinusor dagiti pasurot ni Satanas, kasano ti panagpaot ti pagarian na. Kunayo apaksyatek dagiti demonyo, babaan iti tulong ni Beelzebub amang ted kanyak iti pannakabalin nga agaramid iti kasta. No kasta ti panangpaksyat ko kadagiti demonyo, kasanumet ti panangpaksyat kadakwada dagiti pasurot yo. Isudamat lang ti mang panaknek nga agbiddot kayo. Ngem siyak, paksyatek dagiti demonyo, babaan iti pannakabalin ti Diyos. Daytoy ti mangipaneknek adimtengen kada kayo ti pagarian ti Diyos.
Nubantayan tinapig sa alalaki ti balay na, ket si sasagana ti amin nga armas na, saan aman ano dagiti sanikwana. Ngem nurauten, kan parmeken tinapigpig sa alalaki, agawin na amin ti armas a nagtaltalkan ti aking balay. Kalpasan na, bingbingayin na dagiti tinakaw na. Ti saan a makikadwa kanyak, busuren na. Ti saan a tumulong kanyak nga agurnong, agiwara. Nurumwar ti dakes nga espiritu iti maysa a tao, mapan agsursur kadagiti luglugar a namaga, nga agsapol iti paginanaan na. Nuawan masapulan na, kunana iti nakam na. Agsubliak iti balay ko. Agsubli nga rod, ket masarakan na ti balay a nadalus ken naurnos. Rumwar, ket mangisangpet iti pito nga espiritu adakdakes pay ngem isu. Kadwa na idangag na itsadyay. Iti kasta, dakdakes ti maududi a kasasaad dayta a tao, ngem tiim mo na. Idi na sao ni Jesus daytoy, nagpukaw ti maysa a babae a naitalaong sadyay. Naggasat kit din ti ina anang ipasngay ken nang tagibiken ka. Kinunana, wen, ngem nagasgasat pay dagiti dumngeg, ken mangtungpal iti sao ti Diyos. Insungbat ni Jesus, idi umadado dagiti tattao a nangaribungbong ken ni Jesus, intuloy na tinagsao. Nagdakasen aya dagiti tattao kadagito yung aldaw. Agdawat da iti milagro. Ngem awan to ti maited kadakwada, malaksid ti milagro ni Jonas. Kas iti panagbalin ni Profeta Jonas, apagilasinan dagiti taga ni Nevi. Kas tamet nga agbalin to ti anak ti tao, apagilasinan dagiti tattao, kadagitoy apanawen. Intun aldaw ti panangukom. Tumakder to ti reyna iti abagatan, amang idarom kadagiti tattao iti daytoy akapututan. Agsipod ta nagdalyasat, manipod iti pagilyan na. Tapno umay nadenggan tinainsiriban apan nursuro ni Solomon. Ibagak kada kayo, adda dito inti may sa anatantanok ngam ni Solomon. Intun aldaw ti panangukom. Tumakderto dagiti taga ni Nevi amang idarom kada kayo. Ta nagbabawi da kadagiti basbasol da, idinangagda ti panangas kasaba ni Jonas. Adda ditoy, ibagak kada kayo, ti maysa anatantanok ngem ni Jonas. Awan manggangat iti pagsilawan, sana ilinged, wenno kaluban. Iparabaw nakit di iti nairanta a pagsaadan na, tapno makita dagiti tattao tilawag na, apaman asumrekda iti balay. Dagiti matam, ti pannakasilaw ti bagim. Nun nasalunat dagiti matam, nalawag ti entero a bagim. Ngem no saan a nasalunat dagiti matam, nasipnget ti entero a bagim. Agannad ka nga rod, tapno ti silaw nga addaken ka, saan a kinasipnget. Isut gapo na ano nalawag ti entero a bagim. Ket awan ti paset na anasipnget, pasig to analawag, akasla silsilnagan na katimay sa anaranyag a silaw. Kalpasan ti panagsao ni Jesus, inawis ti maysa a Pariseo a makipangan ken kuana. Napan ni Jesus kat simmango iti panganan. Nasdaaw ti Pariseo idi makita na asaan ang nagbuggo ni Jesus, sakbay ti pannangan na. Ngem kinuna ti Apo ken kuana, da kayo a Pariseo, dalusan nyo ti ruwar ti tasa ken pinggan, ngen napno ti unegyo iti ranggas ken kinadakes. Maag kayo, ti Diyos ang nangaramid iti akin ruwar. Saan aya nga inaramid met ti akin uneg? Itedyo kit di kadagiti napanglaw tinagyan kadagiti tasa ken pinggan nyo, ket nadalusto amin na nabanag kada kayo iti imatang tilinteg. Si kayo pa'y a Fariseo. Agpayso nga itedyo iti Diyos ti apagkapullo iti apit yo amenta. Ruda, ken daduna pa'y anat nateng.
Ngem diyo met ikaskaso ti kinalinteg, ken panagayat iti Diyos. Dagitoy tirebeng yu atong palen, ket diyo liwayan dagiti dadduma. Asi kayo pa'y a Fariseo. Pagay ayat yu dagiti kang runaan a pagtugawan kadagiti sinagoga, ken makablaawan iti publiko. Asi kayo pa'y. Mayarig kayo kadagiti tantanem nga awan markana, abadbaddeken dagiti tattao, tadidaam mo atanem. Maestro, Kinunaken ko na ti maysa a maestro iti linteg. insultumet kada kami iti kasta a panagsaom. Asi kayo pa'y ama maestro iti linteg. Insungbat ni Jesus. Ipabaklayo kadagiti tattao dagiti nadagsen nga awit. Ngem di kay met aggunay at tumulong kadakwada. Asi kayo pa'y. Tayaramidan nyo kadagiti napipintas at tantanem dagiti profeta a pinapatay dagiti ammayo. Kinaagpaysuna, ipakita yo nga anamungan nyo ti inaramid dagiti kapuunan nyo. Pinapatay da dagiti profeta. Sayo yaramidan ida iti tanemda. Daytoy ti gapuna a kinuna ti sirib ti Diyos. Mangibaunak to kadakwada kadagiti profeta ken apostoles. Patayen danto ti sumagmamano kadakwada. Ket idadanes danto dagiti dadduma. Iti kasta, madusan to dagiti tattao iti daytoy akapututan. Gapo iti pan nakapapatay dagiti amin a profeta. Manipod pan nakaparswa ti lubong. Nang rugi iti pan nakapapatay ni Abel. Agingga iti pan nakapapatay ni Zacarias. Iti nagbaetan ti altar ken tinasantuan adiso. Wen, ibagak kada kayo. Madusan to dagiti tattao iti daytoy akapututan. Gapo amin kadagitoy apam mapatay. Asi kayo pa'y ama maestro iti linteg. Inlemnang yu titulbek amang lukat iti ruangan ti balay ti sirib. Madi kayo asumrek. Ket paritan yu pa'y dagiti agpanggep asumrek. Bayat ti papanaw ni Jesus iti balay. Napalalo ti panangbabalaw ken kuana dagiti Pariseo ken mamaestro iti linteg. Adu ti sinaludsod da ken kuana takayat dala nga adda maisauna apang tiliwanda ken kuana. San Lucas Kapitulo 12. Agaaribongbong dagiti rinibribo at tattao ket uray dala a bibinadeken. Immuna a kinasao ni Jesus dagiti adalan na. Kinunana. Annadan nyo tilibadura dagiti Fariseo. Kayat ko asawen, ti panagin sisingpet da. Awan tinailemeng adinto maiparangarang. Ket awan met ti palimad adinto mailatak. Iti kasta, ti anyaman anasaoyo iti kasipngetan. Mangegto iti lawag. Ket amin nga inyarasaasyo kadagiti siririkap asiled. Maipukkaw to, manipod itutuktok dagiti balbalay. Ibagak kada kayo, gagayem ko. Di kay agbuteng kadagiti mangpapatay iti bagi, ngem awanan ti dakdakes a mabalinda nga aramiden. Ipakaamok kada kayo ti rumbeng apagbutngan. Agbuteng kayo iti Diyos, nga dapan nakabalin na amang itapwak iti bagi iti infyerno, kalpasan ti panang papatay na. Wen, patyendak, iso ti pagbutngan nyo. Saan aya amalako iti 2 sentimo ti 5 asal lapingaw? Nupay kasta, saan amalipatan ti Diyos ti uray may salaeng asal lapingaw? Uray dagiti buok yu, nabilang da amin. Isot gapo na adi kay agbuteng, tanapat patag kayo nga adayo, ngem ti ado asal lapingaw. Ibagak kada kayo, ti mangipakaammo kadagiti tattao iti pannakikadwa na kanyak. Kastantumet ti aramiden ti anak ti tao iti imatang dagiti angheles ti Diyos. Ngem ti manglibak kadagiti tattao iti pannakikadwa na kanyak.
Ilibak tumet ti anak ti tao kadagiti angheles ti Diyos. Mapakawanto ti siya sinuman nga agsao iti maibusor iti anak ti tao. Ngem din to mapakawan ti agsao iti maibusor iti Espiritu Santo. No ipanda kayo kadagiti sinagoga, apakausigan nyo, wenno isaklang da kayo kadagiti gobernador, wenno agtuturay. Diyon to pakadanagan ti panangsalak ni Biyo kadagiti bagbagiyo, wenno anyan to ti sawenyo. Ta iti dayta nga oras, isuro na kayto ti Espiritu Santo, iti tumutop asawenyo. Adamay sa alalaki anay talaong sadyay. Maestro, Kinunana ken ni Jesus. ibagaman iti kabsat ko alalaki, abingayan nati sa nikwa at tinawid bi iti daydi amami. Gayem, Insungbat ni Jesus. siya sino ayatin ang tedkanyak iti kalintegan amang ngedeng, wenno mang bingay iti tawid yung agkabsat. Intuloy na akinuna kadakwada amin. Kitaan nyo, ket agannad kay iti amin akita ti kinaagom. Tatipod no abiyag, ti tao, saan ama ibatay iti sanikwa, uray no kasano ti kinabaknang na. Sinarita na kadakwada daytoy apangarit. Adda iti baknang anawadwad ti apit na. Kinunana iti bagina. Anya nga tati aramidek. Awan umanay apagipempenak iti apit ko. Amukon. Daytoy ti aramidek. Rakrakek to dagiti sarusar ko. Ket mangbangon akto kadagiti daddadakkel apagipempenan iti apit ko. Ken dadduma asanikwak. Ket kunakto iti bagik. Naggasat kan bagi. Taadda amin amasapol mo iti adu atawan. Aginana ka. Mangan ka. Uminom ka. Ket agragsak ka. Ngem kinuna ti Diyos ken kuana. Maag. Itamutla arabii. Matay ka. Ket amin dagitoy nga urnong mo. Siya sinon to ti agtagikwa? Ket inggibos ni Jesus. Kastanto ti pagbanagan dagiti agurnong iti aduasan ni kwa nga agpaay kadakwada. Ngem napanglawda iti imatang ti Diyos. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, daytoy ti gapon na nga ibagak kada kayo. Adiyo pakadanagan ti taraon apagbiagyo. Wenno ti lupot apagkawasyo. Napatpatag nga adayo ti biag ngem ti taraon. Ket napatpatag met ti bagi, ngem ti lupot. Kitaan nyo dagiti wak. Di daagmula wenno agani. Awan kamalig wenno sarusarda. Nupay kasta. Taraunan ida ti Diyos. Napatpatag kayo nga dayo, ngem dagiti tumatayab. Siya sino kada kayo ti makapaatiddog iti biag na. Babaan iti panagdandanag na. No diyo maaramid ti uray kasta abasit abanag, apay amaringguran kayo kadagiti dadduma. Kitaan nyo ti panagdakkal dagiti liryo. Dida agtrabaho, wenno agabel. Ngem ibagak kada kayo ani Solomon, uray no kasano ti kinabaknang na. Awan kawes na akas kapintas, ti uray maysa kadagitoy asabsabong. No kawesan ti Diyos dagiti ruot iti tayak. Ruot nga adda ita, ket inton bigat maipuor. Saan aya anang nangruna akawesan na kayo? Nagbasitkit din ti pamatiyo. Di kayo nga rod maringguran iti kanen ken inumenyo. Tadagitoy ti pakaringguran dagiti pagano ditoy lubong. Ammo ni amayo amasapulyo dagitoy. Ipangpangrunayo ket di abiruken ti pagarian na. Ket ited nan tupay dagitoy kada kayo. Di kay agbuteng, basit nga arban ko. Tapagayatan ni amayo nga ited kada kayo ti pagarian.
Ilakoyo ti amin ako kwayo, ket ilimusyo ti paglakwanyo kadagiti na panglaw. Isaganaan nyo dagiti bagbagiyo kadagiti supot adi marunot, ken kadagiti di mapukaw a kinabaknang sa dilangit. Tasadyay, saan amatakaw ken saan amabuot. Tano sa dino ti ayan ti gameng nyo, at damit sadyay ti puso yo. Masapol asisasagana kayo latta iti uray ani amapasamak, ken sigagangat dagiti pagsilawan nyo, akas kadagiti adipen amang paspasungad iti among da anapan nakiboda. Nusumangpet ket agtugtog, dagdagusen da nga ilukat tiri daw. Anyan aragsak dagiti kakasta nga adipen asiririing, ken sisasagana amasangpetan ti among da. Ibagak kada kayo, agkawesto iti pagserbi, pagtugawen nanto ida iti panganan, ket serbian nanto ida. Anyan aragsakda no masangpetan na ida asisasagana, uray no sumangpet iti tenga ti rabii, wenno naladladaw pay. Amuin nyo daytoy, no ammo ti ama ti familia ti oras ayaay ti mannanakaw, di na itulok aserken ti mannanakaw ti balay na. Kastamet kada kayo, masapol asisasagana kayo latta, taumay to ti anak ti tao iti oras adiyo ipagpagarop. Apo, kinunan ni Pedro, da kami kaditi pangiturungam iti daytoy a pangarig, wenno inrantam nga agpaay iti amin. Insungbat ti Apo, siya sino nga rod ti mapagtalkan, ken masirib nga adipen. Isu ti tudingan ti among na, amangaywan iti balay na. Ken mangted kadagiti daddu mga adipen iti pan nakabagi da akanen, no dumteng ti pannangan. Nagasat dayta nga adipen, numasangpetan ti among na akasta ti ar-aramiden na. Wen, ibagak kada kayo, isaad to ti amo daytoy nga adipen nga agaywan kadagiti amin asanikwana. Ngem no kuna dayta nga adipen iti bagina, mabayag pay ti isasangpet ti among ko. Ket iruginan akabilen dagiti pada na nga adipen, lalaki man wenno babae, samangan, uminom ken agbartek. Dumteng to ti among na iti aldaw adina ipagpagarop, ken iti oras adina ammo. Dusaen to ti among na, ket ipalakam nanto ken kuana ti kaikaryan dagiti saan a mapagtalkan. Ti adipen a makaammo iti kayat a paaramid ti among na, ngem di met agkuti ken agtungpal. Magagaran to iti saplit. Nalaglag anto ti pan nakasaplit ti adipen, adi makaammo iti kayat a paaramid ti among na, nupay no agaramid iti pakaigapuan ti pan nakadusa na. No ado ti naited iti tao, adun tumet ti manamnama nga aggapo ken kuana. Ngem no ad-ado ti maited iti tao, ad-adun tumet ti manamnama nga aggapo ken kuana. Imayak amangyag iti pannusa ti Diyos kadagiti tattao. Ket kayat ko amang rugi kuman ti pan nakadusa da, akasla apoy amangururam kadakwada. Adda bunyag amasapul nga awatek. Ket anyan adukot ko, agingga adi matungpal. Ipagarupyo aya nga imayak mangyag iti kapya dito'y lubong. Ibagak kada kayo, apa nagsisina ti inyag ko, saan akapya? Manipod ita, mabingbingay ti maysa a familia alima ti kamkameng nga. Kontraan dagiti tallo ti dua, ket kontraan dagiti dua ti tallo. Ti ama, kontraan na ti anak na alalaki, ket ti anak alalaki, kontraan na ti ama na. Ti ina, kontraan na ti anak na ababae, ket ti anak ababae,
kontraan na ti inana. Ti katugangan a babae, kontraan na ti manugang na a babae. Ket ti manugang a babae, kontraan na met ti katugangan na a babae. Kinunapay ni Jesus kadagiti tattao. No makita yo ti ulep nga agparang iti laod, dagos ako nayo nga umay ti tudo, ket kasta ti mapasamak. Numadlaw yo nga aggapo ti angin iti abagatan, kunayo nga umay ti pudot, ket kasta ti maaramid. Agin sisingpet, may bagayo ti kasasaad ti panawen, babaan ti panangkitayo iti langat ti langit kendaga, ngem apay adiyo maawatan ti kayat asawen ti agdama at tiyempo. Apay adiyo panunutin ti rumbeng nga aramiden yo. No adda mangidarumken ka, ket ipan naka iti pangukuman, aramidem ti amin akabailam a makilinawag ken kuana, sakbay a dumatagkay iti ukom. No di ka makirinnisot, piliten na kang agparang iti ukom, amang yawat ken ka iti pulis, ket maipopok kanto iti pagbaludan. Ibagak ken ka, at di kanto makarwar sa jay, agingga amabayadam ti amin amultam. San Lucas Kapitulo 13. Iti dayta at tiyempo, adda so magmamano at tattao sa jay, anang ibaga ken ni Jesus, maipapan kadagiti taga Galilea, a pinapatay ni Pilato, idi madamada nga agidatdaton iti Dios. Kinuna kadakwada ni Jesus, gaputa kasta ti pannakapapatay dagiti taga Galilea. Ipagarupyo kadi adakdakkal ti basolda, ngem dagiti dadduma a taga Galilea. Saan? Ibagak kada kayo. Ano saan kayo nga agbabawi kadagiti basbasolyo? Matay kayto amin akas kadakwada. Ket anyamet ti panangipagarupyo kadagidi sa nga 10 ket 8 anatay, anagaburan idinarba ti torre ijay Siloe. Ipagarupyo kadi adaytoy ti mangipaneknek, adakdakes da ngem dagiti amin at tao nga agnaed ijay Jerusalem. Saan? Ibagak kada kayo, ano saan kayo nga agbabawi kadagiti basbasolyo? Matay kayto amin akas kadakwada. Sinarita ni Jesus daytoy a pangarig kadakwada. Adda idi may sa tao nga damulan na nga igos iti kaubasan na. Naminsan, napan nakinita no adabungan na, ngam awan nasarakan na. Kinuna na nga rod iti pagayaywanan na. Kitaam, talo atawenen nga umayak ditoy nga agbirok iti bunga daytoy nga igos. Awan pa'y nasarakak abunga na. Pukanemon, apay nga ibusen na ti kinataba ti daga. Ngam insong bat ti agayaywan. Apo, bayampay, uray itala atawenen. Kaliyekto ti lawlaw na, sakon to abunwan. No agbunga inton umay atawen, nasayaat. No saan nga agbunga, papukan monton. Iti maysa nga aldaw a panaginan na, mangisurusuro ni Jesus iti uneg ti maysa a sinagoga. Adda babae sa jay asa nga 10 ket 8 atawenan, alinuganan ti dakes nga espiritu. Nagbalin na kubo ket pulos adi makatakder iti nalinteg. Idi makita ni Jesus ti babae, inayaban na. Naimbagan kan iti sakit mo. Kinuna ni Jesus kenkuana, impatay ni Jesus dagiti imana. Dagos ang nagtakder ti babae asililinteg ket nagdaydayaw iti Dios. Nakapungtot ti agturay iti sinagoga. Gapu tanangagas ni Jesus iti aldaw a panaginana ket kinunana kadagiti tattao. Innem nga aldaw ti panagtrabaho tayo. Ngarod, umay kayo agpagapas kadagiti nga aldaw asaan kide nga iti aldaw a panaginana. Ngamin sungba ti Apo kenkuana, da kayo nga agin sisingpet, iti aldaw a panaginana. Diyo ayawarwaran ti baka, wenno asnoyo iti nakaiparngedanda, tapno ingkay ipainom ida.
18 atawenan a pinarigat ni Satanas daytoy nga anak ni Abraham. Saan aya arumbeng nga itangal daw a panaginana? Mawayawayaan iti pan nakabalod na? Nabainan amin ang kabusor ni Jesus gapu iti insungbat na. Ngem nagragsak dagiti tattao gapu ka dagiti amin a nakaskas daaw nga inaramid na. Sinaludsod ni Jesus. Anya ti kayarigan ti pagarian ti Diyos? Anya ti mabalin ko a pangipadaan? Kastoy ti kayarigan na. Mangala ti may sa atao iti bukal ti mostasa nga imula na iti minuyungan na. Nagtubo, ket nagbalin akayo, ket nagumukan dagiti tumatayab dagiti sangsangana. Sinaludsod manen ni Jesus. Anya ti pangyarigak iti pagarian ti Diyos? Kastoy ti kayarigan na. Mangala ti may sa babae iti libadura, ket igamay na iti 40 litro nga arina. Gapo iti libadura, bumsog ti entero a masa. Iti dalan na amapan ija Jerusalem, nang isursuro ni Jesus kadagiti nalabasan na nga ilili ken barbaryo. Adda nagsaludsod ken kuana. Apo, manmanok kadi dagiti maisalakan? Insungbat ni Jesus kadakwada. Aramiden niyo ti kabailan niyo asumrek iti nailet arwangan. Agsipod taadon to ti agtarigagay asumrek ngem di danto makastrek. Inton tumakderen ti ama ti familia, tapno mapan na irikep ti ruangan. Mabati kayto iti ruar. Uray agtugtog kayo, ket kunayo. Apo, ilukat mo man ti ruangan. Isungbat nanto kada kayo. Jak ammo no tagaano kayo. Iti kasta, kunayon to. Nakipangpangan, ken nakiininom kami ken ka, ket nang isursuro ka ijay ilimi. Isungbat nanto manen. Jak ammo no tagaano kayo. Umadayo kayo kanyak, dakay amin ama nagdakdakes. Agsangit, ken agngaretnget kayto inton makitayo nga adda da Abraham, Isaac, Jacob, ken dagiti amin a profeta iti pagarian ti Diyos. Idinto nga adda kay iti ruar. Umayto dagiti tattao nga aggapo iti daya ken laod, iti amyanan ken abagatan, ket sumangodanto amangan ijay pagarian ti Diyos. Kitaan nyo, adda dagiti maudi ita nga umunanto, ket adda dagiti umuna ita a maudinto. Iti dayta matlaeng nga aldaw, napan ken Jesus ti sumagmamano a Pariseo, ket kinunada ken kuana. Masapul a pumanaw ka ditoy, ket inka iti sabali a lugar, takayat nakaapapatayan ni Herodes. Inkay ibaga iti dayta nga aso. Insungbat ni Jesus kadakwada. Ita ken inton bigat, paksyatek dagiti demonyo ket mangagasak. Iti maikatlong aldaw, malpaskonton ti aramid ko. Ngem ita ken inton bigat, ken iti sumarunupay nga aldaw, masapol nga ituloy ko ti magna. Saan arumbeng ang mapapatay ti maysa a profeta iti sabali a lugar, no saan nga ijay Jerusalem. O Jerusalem, Jerusalem amang papatay kadagiti profeta, ken mangubor kadagiti imbaon ken kati Diyos. Namin ano akinayat ko nga umungen dagiti anak mo, kas iti panang salukob ti upa kadagiti piek na, ngem madi kayo met. Ita, mabaybayan a mamimpinsan ti balayo. Ibagak kada kayo, adidakton makita agingga iti dumteng ti tiyempo akunayo. Bendisyonan ti Diyos ti umay, itinagan ti Apo. San Lucas Kapitulo 14. Iti maysa nga aldaw a panaginana, napan na nga ni Jesus iti balay ti maysa kadagiti pangulo a Pariseo, ket sinisiim dagiti tattao. Adda lalaki nga imbal dagiti saka ken takyag na anapan ken ni Jesus. Sinaludsod ni Jesus kadagiti mamaestro iti linteg ken kadagiti Pariseo.
Ipalubos ka di tilinteg, ti panang paimbag iti masakit, iti aldaw a panaginana. Ngam nagulimak da, inala ni Jesus ti tao kat pinaimbag na, sana pinagawid. Kalpasan na, kinuna ng kadakwada. No timay sa kada kayo, adda anak na, wenno baka na amatnag iti bubon, iti aldaw a panaginana. Di na kadidagusan nga aunen, uray no aldaw a panaginana. Awan na isungbat da kenkwana maipapan iti daytoy. Napaliw ni Jesus apilyen dagiti sangaili kadagiti kasayaatan a pagtugawan. Isut gapuna asinarita na amin kadakwada daytoy a pangngarig. No adda mangawis ken ka iti paboda, di mo pilyen ti kasayaatan a pagtugawan. Amangan no adda naawis anatantanok ngem sika. Umay token ka tinangawis kada kayo adwa, ket kunana. Pangaasim, ta ited mo dayta atugaw ken kuana. Mabainan kanto, ket kapilitan nga agtugaw ka iti kanumuan apagyanan. Ngem no maawis ka, inkakit di agtugaw iti kanumuan a lugar, tapno umay token ka tinangawis ket kunana. Gayem, umay ka ijay nasaysaya at apagtugawan. Iti kasta, maidaydayaw kanto iti imatang dagiti sangaili, tama ipababanto ti amin amang itanok iti bagina, ket maitanok to ti amin nga agpakumbaba. Kinunamot ni Jesus iti nangawis kenkwana, Nuyawis mo ti maysa pangaldaw, wenno pangrabii. Di mo awisan dagiti gagayem mo, wenno dagiti kakabsat, kakabagyan, wenno babaknang akaarubam. Taawisan da kantumet, ket iti kasta, supapakan da kanto iti impaay mo kadakwada. No agpadaya ka, imbitaram dagiti napanglaw, dagiti lugpi, dagiti pilay, ken dagiti bulsek. Nagasat kanto, tadida ka masupapakan. Ngem gunggunaan na kanto ti Diyos, inton agungar dagiti nalinteg at tao. Nangag ti maysa kadagiti nakisango ken ni Jesus iti panganan daytoy a pangarig. Kinunana ken ni Jesus, Anyan aragsak dagiti sumangon to iti panganan, iti pagarian ti Diyos. Kinuna ni Jesus kenkwana, Adda idi maysa a tao anang isagana iti dakkel a padaya, ket ado ti inawis na. Ididimtengen ti oras ti padaya, binaon na ti adipen na amang ibaga kadagiti naawis. Umay kayon, tanaisagana aminen, ngem nagpambarda amin. Kinuna ti maysa iti adipen, gimatangak iti talon, ket masapol nga innak kitaen. Dispensar naklaengen, kinunamet ti sabali, gimatangak iti limang nga agkasangol a baka, ket innak ipadas ida. Dispensar naklaengen, kinunamet ti sabali, kakaskasar ko, isot gapuna ajak makaumay. Nagawid ti adipen ket imbaga na amin daytoy iti apo na. Nakapungtot ti apo, binili na ti adipen na. Darasem ti mapan kadagiti kalkalsada ken daldalan iti ili. Ket yeg mo ditoy dagiti napanglaw, dagiti lugpi, dagiti bulsek ken dagiti pilay. Iti saan anabayag, kinuna ti adipen, Apo, natungpal ti bilin mo, ngem adupay laeng ti pagyanan. Iti kasta, kinunamanen ti apo iti adipen, Inka kadagiti daldalan ken bitbitang, ket pilitem dagiti tattao nga umay, tapno mapno ti balay ko. Taibagak kadakay amin, nga awanto kadagiti inawis ko ti makaraman iti saganak. iti na minsan, nakadado at tao ti sumursurot ken ni Jesus. Simmango ni Jesus kadakwada ket kinunana, Saan ang makapagbalin nga adalak ti siya sinuman nga umay kanyak, malaksid no dakdakkel ti panagayat na kanyak, ngam ti panagayat na kadagiti naganak ken kuana, ti asawa na ken dagiti anak na, dagiti kakabsat na ken uray ti bagi na metlaeng. Saan met ang makapagbalin nga adalak ti siya sinuman
adimang baklay iti krus na, ken sumurot kanyak. Numaysa kada kayo ti agpanggep amang bangon iti torre. Saan aya nga agtugaw nga umuna tapno panunutan na ti magastonan to? No adda makaanay a kwartana apang lepas na? No saan? Di nanto maituloy ti torre kalpasan ti panangikabil na iti fondasyon. Ang angawento dagiti amin a makakita iti inrugina ket kunadan to. Inrugina a binangon ti torre, ngem di namet maituloy. Nurumuar ti maysa nga ari nga addaan 10,000 a soldado, ket mapanasarangten ti sabali nga ari nga addaan 20,000 a soldado. Agtugaw pay amang panunot, no kabailan na asangwen ti karanget na nga ari. No saan? Mangibaon iti sumabat iti dayta nga ari, no adayo pay laeng, tapno dawaten na ti panagkapyada. Kamaudyanan na kinuna ni Jesus. Kastamet, nga awan kada kayo ti makapagbaling nga adalak, no di na panawan amin nga addaken kuana. Nasaya at ti asin. Ngam no timmamnayen, saanen a mapaapgad. Awanen ti maisirbi na iti daga, wenno iti pagibuntunan iti rugit ti animal, ket iti kasta, maibaleng. Dumngeg kayo nga rod, no adda pannakaawat yo. San Lucas Kapitulo 15. Iti maysa nga aldaw, adu nga agsingsingir iti buwis ken dadduma a managbasol tinapan nagdengeg ken Jesus. Nagtanabutob dagiti Pariseo ken mamaestro iti linteg. Awaten daytoy a tao dagiti dakas ti pakasarsaritan ket kasango na pay ida amangan. Kinunada, iti kasta insarita ni Jesus kadakwada daytoy a pangarig. Kas pangarigan, adda sa nga gasot a karnero ti maysa kada kayo, ket mapukaw ti maysa kadakwada. Anya ti aramiden na. Panawan na dagiti siyam apuluket siyam iti pagar-araban da. Sana mapansapulen tinapukaw, agingga amabirukan na. Numasarakan nan, kasta unay tiragsak na, ket baklayen na nga isang pet ijay balay na. Ayaban na dagiti gagayem, ken kaaruban na, ket kunanang kadakwada. Maragsakan ak unay, tanabirukak metlaeng tinapukaw a karnero. Agrambak tayo, kastamet, ibagak kada kayo, adakdakkel to tiragsak sa dilangit, gapo iti maysa a managbasol nga agbabawi, ngem gapo iti siyam apuluket siyam adi makasapol iti panagbabawi. Intuloy ni Jesus, wenno kas pangarigan, adda sa nga pulo abagi ti pirak ti maysa a babae, ket numapukaw na ti maysa. Anya ti aramiden na? Gangtan na ti pagsilawan. Sagadan na ti balay na, ket agbirok asi papasnek, agingga amasapulan na. Apaman amasarakan na. Ayaban na dagiti gagayem ken kaaruban na. Agrambak tayo, kunana kadakwada. Tanasapulak metlaeng tinapukaw ko a kwarta. Kastamet, ibagak kada kayo. Ngagragsak dagiti angheles ti Diyos. Gapo iti maysa a managbasol nga agbabawi. Sinarita pa ni Jesus daytoy. Adda idi tao nga addaan iti dua nga anak a lalaki. Kinuna ti inaudi iti amana. Ama, itedmon ti tawid ko. Biningay nga rod ti ama ti sanikwana kadagiti dua nga anak na. Kalpasan ti sumagmamanungal daw. Inlako ti inaudi ti bingay na. Ket inala na tinaglakwan na sa pimanaw. Napan iti adayo adaga. Ket sadyay, binusbus na amin a kwartana iti nabarayuboy a panagbiag. Idi nagastonan amin a kwartana. Dimteng tinakaro abisin iti dayta adaga. Ket pulos nga awan nabatin ken kuana. Iti kasta, napan nagtrabaho iti maysa kadagiti umili sadyay, anang ibaon ken kuana iti away,
tapno agtaraken kadagiti baboy. Kayat nati mangan iti kankanen dagiti baboy, ngem awan ng ted kenkwana. Idi makapanunot metlaeng, kinunana. Agsobsobran iti kanen dagiti amin amang mangged iti balay ni amak. Ket addaak ditoy amat matay iti bisin. Pumanawak kitdi, ket agsubliak ken ni amak. Ama, kunakto, nagbasolak iti Diyos, kastamat ken ka. Diyak maikarin a maawagan nga anak mo. Ibilang nakadi akas maysa kadagiti tangtangdanam. Pimanaw nga rod sadyay, ket nagrubwat nga agsubli ken amana. Adayo pay lang iti balayda idi makita ni amana. Naasyan ti ama, ket timmaray asimmabat iti anak na. Inapungol na, sana inagkan. Ama, kinuna ti anak, nagbasolak iti Diyos, kastamet ken ka. Diyak maikarin a maawagan nga anak mo, ngem inayaban ti ama dagiti katulungan na. Darasan nyo, kinunana, alain nyo ti kasayaatan abado, ket ikawesyo ken kuana. Singsingan ken sapatusan nyo. Inkay alaen tinapalukmag abaka ket partyen nyo. Agrambak tayo. Tanatay daytoy nga anak ko, ngem nagungar. Napukaw, ngem nasapulan metlaeng. Ket nangrugin tiramrambak. Adda idi ti inauna nga anak ijay taltalon. Idi agawid, ket makaasidag iti balay, nangeg na ti tuktukar ken salsala. Inayaban na ti maysa kadagiti katulungan, ket sinaludsod na. Aniya ti mapaspasamak? Nagsublin ti kabsat mo, insungbat ti katulungan, ket pinaparti ni tatang mo tinapalukmag abaka, tanapasangpet na, asi sa salunat, ken si kakaradkad. Kasta unay ti pongto ti inauna akabsat, ket di na kayat ti sumrek iti balay. Iti kasta, rimuar ti amana anangay ayo ken kuana asumrek. Kitaem, kinuna ti inauna, nabayagan akas laak lamay sa atagabo a nagserserbiken ka, pulos ajak nagsukir kadagiti bilbilin mo. Anya ti inted mo kanyak. Dinak man la inikkan iti uray may sala ko maakalding, apakipagragragsak ko kadagiti gagayim ko. Ngem daytoy nga anak mo. Binusbos na amin asanikwam kadagiti dakes a babae. Ket itata nagsublin, impartyam iti napalukmeg abaka, anak ko, insungbat ti ama, kanayon nga daka dito'y dennak, ket kukwam amin akukwak. Ngem masapol nga agrambak ken agragsak tayo, tanatay ti kabsat mo, ngem nagunga. Napukaw, ngem nasapulan metlaeng. San Lucas Kapitulo 16. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, adda idi may sa abak nang, nga adda pagayaywanen na kadagiti sanikwana. Naipulong ken kuana abus-busbusen ti agaywan ti kwarta ti among na. Iti kasta, pinaayaban ti among na ket kinunana ken kuana. Anya daytoy madamdamag ko maipapanken ka. Ited mo kanyak ti amin alistaan ti panagaywan mo kadagiti sanikwak, ta ikkaten kan nga agaywan. Kinuna ti tao iti bagina, ikkaten na kon ni among ko iti trabaho. Anyan to ti aramidek. Jak kabaulan ti agkali, ket mabainak met a makipalpalama. Ammo kon ti aramidek, tapno inton may katak iti saad ko, addan to gagayem ko amang pasangbay kanyak, kadagiti balbalayda. Inayaban na nga rod dagiti amin a nakautang iti among na. Kinunana iti umuna, mano ti utang mo iti among ko. Sa nga gasot aburnay alana, insungbat na. Adtoy ti resibom, kinuna ti agayaywan, agtugaw ka, ket isurat mo ti 50. Iti sabali kinunana, ket sika, manumet ti utang mo.
Sangaribo asalop at trigo, insungbat na. Adtoy ti resibom, kinuna ti agay aywan. Isurat mo ti 8 gasot. Nagbanagan na. Dinaydayaw ti among ti ulbud apagay aywanen na. Gapo iti kinasikap nga inaramid na. Nasiksikap ngamin dagiti tattao dito'y lubong. Iti maipapan kadagiti ar-aramid da. Ngem dagiti tattao iti lawag. Kinunanapay ni Jesus. Ibagak nga rod kada kayo. Pakigayem nyo dagiti naindagaan asanikwayo. Tapno inton maibusan kayo. Maawat kayto iti agnanayon apagtaengan. Ti tao a mapagtalkan kadagiti babasit a banag. Mapagtalkan tumet kadagiti dadakkel. Ngem ti saan a matalek kadagiti babasit a banag. Saan met a mapagtalkan kadagiti dadakkel. Ngarod, no saan kayo a matalek nga agaywan kadagiti naindagaan agameng, kasano a mapagtalkan kayo kadagiti napaypayso agameng. No saan kayo a mapagtalkan kadagiti saan yo akukwa. Siya sinon to, ti mangted kada kayo iti kukwayo. Awan ti adipen a makapagserbi iti dua nga amo. Taguraan nanto ti maysa, ket ayaten nanto ti sabali. Wenno agserbinto as ipapasnek iti maysa, ket umsyen nanto ti sabali. Diyo mapaggitan a pagserbian ti Diyos, ken ti sanikwa. Nangeg dagiti Pariseo amin dagitoy. Ket iniyaw da ni Jesus agsipod tanaagom da iti kwarta. Kinuna ni Jesus kadakwada, agparang kayo akas la nalinteg iti imatang dagiti tattao. Ngem ammo ti Diyos tinaguneg iti pusoyo. Tadagiti ibilang ti tao akas napateg. Awan kaes-eskan na iti imatang ti Diyos. Naannurot ti linteg ni Moises, ken dagiti sursurat dagiti profeta, agingga iti tiyempo ni Juan a Mammunyag. Manipud idin, naikas kasabati na imbag adaman, maipapan iti pagarian ti Diyos, ket ipapilit ti tunggal maysa ti isaserrek na. Nalaklaka ti pan nakapukaw ti langit ken daga. Ngem ti pan nakaikat ti uray kabasitan laeng apaset ti linteg. Makabasol iti pan nakikamalala ti lalaki, amang isina iti asawa na, sa mga sawa iti sabali a babae. Ket ti lalaki ang mga sawa iti naisina a babae. Makabasol met iti pan nakikamalala. Adda idi may sa abaknang, akanayon asikakawes kadagiti agkakangina alupot. Inaldaw met nga agbibiyag asibubuslon. Addamet may sa anapanglaw nga agnagan Lazaro. Nalapunos iti gadil. Inaldaw ang maipan iti ruangan ti balay ti baknang. Tartarigagayan na ngamin aped-peden ti bisin na, kadagiti maregreg iti sirok ti lamisaan ti baknang. Pasaray mapan dildilan dagiti aso ti gaddil na. Natay tinapanglaw. Ket impan dagiti angheles iti ayan ni Abraham. Natay met ti baknang, ket naitanem. Idi agsagaba iti napalalo ijay Hades. Timmangad, ket nakita na ni Abraham nga adda iti adayo, agraman ni Lazaro iti abay na. Iti kasta, impukkaw na. Ama Abraham, kaasyan nakadi, taibaon mo ni Lazaro amang babasa iti ramay na, ket palamiisan nato'y dilak. Takas taunay tipan nakatutuo ko iti daytoy nga apoy. Ngem kinuna ni Abraham, anak ko, laglagipem, akabayatan ti panagbiag mo, naited ken ka ti amin nga agkakaimbag abanag. Idinto ang naglakam ni Lazaro iti rigat. Itan, adda ditoy amaliwliwa, ket adda ka dita amatutuo. Saan la aday ta? Adda dakkel ayuyeng itinagbaetan tayo. Tapno saan ang makabalasiw dagiti mayat nga umay dita, manipod ditoy. Wenno dagiti aggapo dita, nga umay ditoy. Dawatek nga rod ken ka, Ama Abraham. Kinunati baknang,
nga ibaon mo ni Lazaro iti balay ni amak. Tapno bagbagaan na dagiti 5 a kakabsat ko alalaki sadyay. Amangan no umay damit ditoy yan tituok. Ngem kinuna ni Abraham. Adda ni Moises ken dagiti profeta a mamagbaga kadakwada. Masapul a dumngeg dagiti kakabsat mo iti sauda. Saan nga umanay dayta, Ama Abraham? Insungbat ti baknang. Ngem no agungar ti maysa kadagiti natay, ket mapan kadakwada, agbabawi danto kadagiti basbasolda. Ngem kinuna ni Abraham, no di dadenggan ni Moises ken dagiti profeta, di danto metla mamati, uray pay no adda agungar kadagiti natay. San Lucas Kapitulo 17. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, Saan apagduadwaan ti kaadda dagiti pakaigapuan ti panagbasol dagiti tattao? Ngem asipay ti tao apakaigapuan ti basol. Nasaysaya at kuma, no maigalot ti gilingan abato iti tenged na sa maitapwak iti taaw. Ngem ti panangisungsong na nga agbasol ti maysa kadagitoy nga ubing. Agannad kayo nga rod iti aramidyo. Babalawem ti kabsat mo no makabasol. Pakawanem no agbabawi. No mamimpito nga agbasol ken ka iti maysa nga aldaw, ket tunggal makabasol agpakawan ken ka. Rebbeng mo apakawanen. Kinuna dagiti apostoles iti Apo, Pabilgem ti pamati mi. No adda pamatiyo akas iti kadakkel ti bukel ti mustasa. Insungbat ti Apo, Mabalin niyo ako na iti daytoy akayo ti sikamoro. Bagutem ti bagim, ket imulam iti taaw, ket agtulnog kada kayo. Kas pangarigan, maysa kada kayo ti adda adipen na nga agar-arado, wenno agay aywan kadagiti karnero, ket sumangpet nga aggapo iti talon. Kunam kadiken kuana, darasem, taumay ka manganen. Saan? Kunam ket diken kuana, isaganam ti pangrabiik, sa kanto agsukat nga agserbi kanyak, bayat ti pannangan ko. Kalpasan na, mabalin monton ti mangan. Masapul aya nga agyaman ka iti adipen, gapo iti panangtungpal na iti naibilin? Saan? Kastamet kada kayo, no naaramid yun amin a naibilin kada kayo. Kunayo, adipen kami laeng. Inaramid mi laeng ti pagrebengan mi. bayat ti panagturong ni Jesus iti Jerusalem, nagna iti nagbeddangan ti Samaria ken Galilea. Idi sumungsungad iti maysa a baryo. Sinaba ti 10 a lalaki nga agkukutel. Nagtakder da iti adayo basit, ket impukkaw da. Jesus! Maestro! Kasya na kami! Nakita ida ni Jesus ket kinunana, Inkay agpakita kadagiti papadi. Idi addada iti dalan na imbagandan. Apaman ang nadlaw ti maysa kadakwada ang naimbaganen, nagsubli anang idaydayaw iti Dios iti napigsa at timag. Nagparintumeng iti sangwanan ni Jesus ket nagyaman kenkwana. Samaritano daytoy a lalaki. Saan aya asa nga polo dagiti napaimbag? Kinuna ni Jesus, Sa dino ti ayan dagiti siyam. Apay adaytoy laeng ganggan na at tinagsubli nga agyaman iti Diyos. Kinuna ni Jesus kenkwana, Tumakder ka, ket agawid kan. Pinaimbag na ka tapamatim. Sumagmamano a Pariseo tinagsaludsod ken ni Jesus no kaanunto ti yaay ti pagarian ti Dios. Insungbat ni Jesus, Saan nga umay ti pagarian ti Diyos? Babaen kadagiti makita a pagilasinan. Awan to ti agkuna, kitain nyo, adda ditoy, wenno adda sadyay, taadda kada kayo ti pagarian ti Diyos. kalpasan na kinuna ni Jesus kadagiti adalan. Dumteng to ti tiyempo at arigagayan nyo ang makita ti uray may salaeng kadagiti aldaw ti anak ti tao.
ngem diyon to makita. At danto dagiti agkuna kada kayo. Kumita kayo sa jay, wenno kumita kayo ditoy, ngem diyo mapan birbiruken. Kas iti panaggilap ti kimat, ket lawagan na ti tangatang, manipod iti may sa abangir, agingga iti sabali. Kas tantumet ti anak ti tao, inton aldaw na. Ngem masapol nga agsagaba nga umuna iti adu, ken laksiden dagiti tattao iti daytoy akapututan. Kas idi tiyempo ni Noe, kas tantumet ti mapasamak kadagiti aldaw ti anak ti tao. Nangnangan, nagiinom, ken nagaasawa da, agingga iti aldaw nga isaserek ni Noe iti daong. Dimteng ti layos, ket nalmes da amin. Maaramid tumet tikas iti naaramid kadagidi aldaw ni Lot. Nangnangan, ken nagiinom da, naggatgatang, ken naglaklako da, nagmulmula, ken nagbalbalay da. Idi aldaw nga ipapanaw ni Lot ijay Sodoma, nagtudo iti apoy ken asofre, manipod langit anang patay kadakwada amin. Kastanto ti mapasamak, intun aldaw apan nakaiparangarang ti anak ti tao. Iti daytang aldaw, ti adda iti tuktok ti balay na. Saan ton a bumaba asumrek iti balay, amangala kadagiti sanikwana. Kastamet ati adda iti away, dinto agsublin iti balay na. Laglagipen nyo, day di asawa ni Lot. Ti siya sino man nga agpanggep amang isalakan iti biyag na, mapukaw nanto. Ti siya sino man ang makapukaw iti biyag na, mataginayon nanto. Ibagak kada kayo nga iti dayta arabii, addan to dua alalaki nga agid-idda iti maymaysa akatre. Maalan to ti maysa, ket mabatin to ti sabali. Addan to met dua ababai nga gilgiling iti maymaysa apaggilingan. Maalan to ti maysa, ket mabatin to ti sabali. Sinaludsod ken kuana dagiti adalan. Sa dino apo? Iti sa dino man ayan ti bangkay. Sadyay ti paguurnungan dagiti agila. Insungbat ni Jesus. San Lucas Kapitulo 18. Sinarita ni Jesus kadakwada daytoy a pangngarig, tapno isuro na ida a masapol nga agkararagda a kanayon, kandida pukawan, tinamnamada. Kinuna ni Jesus, adda idi may sa ahwes, iti may sa nga ili. Saan nga agbutang iti Diyos, ket awan raraumen na a tao. Adamet may sa abalo a babae iti day tamet laeng nga ili. Masansan amapan iti huwes akon kunana. Tulungan na kadi amang tunton iti kalintagak iti kabusor ko. Nabayag ading kaskaso ti huwes. Ngem kamaudyanan na, kinunana iti bagina. Nupay nujak agbutang iti Diyos, ken awan raemeg a tao. Ngem gapo ta mauma akon asingsingaan daytoy abalo, ited ko man laengen ti dawdawaten na. No saan? Di naktusardengan aring ringguren, ket maibuston ti anos ko. Intuloy ti Apo. Nangegyo ti kinuna ti dakes a huwes? Ket dinto aya tulungan ti Diyos dagiti tattao na nga umas-asog ken kuana iti aldaw ken rabii. Di nanto kadidardarasen ti tumulong kadakwada? Ibagak kada kayo, adagdagusen nanto nga ipaay kadakwada ti hustisya. Ngem inton umay ti anak ti tao, addanto nga tamasarakan na apamati dito'y daga? Sinarita pay ni Jesus daytoy a pangarig kadagiti tattao, amang itangtangsit iti kinaimbagda, ken manguyaw kadagiti sabsabali. Adda dua a lalaki anapan nagkararag ijay templo. Maysa ti Fariseo, maysa ti agsingsingir iti buwis. Nagtakder ti Fariseo iti napak ni a lugar, ket inkararag na asi uulimek. Agyamanak ken ka, o Diyos, ta sa anak akas kadagiti dadduma anaagum. Naulbod, wenno makikam kamalala, agyamanak met, ta sa anak akas iti daytoy nga agsingsingir iti buwis.
Mamindwaak nga agayonar tunggal lawas. Ket ited ko ti apagkapullo, ti amin ama sa pulak. Ngem nagtakder ita adayo ti agsingsingir iti buwis, ket dinapay itangad dagiti matana sa dilangit. Dinandanog nakit di ti barukong na ket kinunkunana. O Diyos, kaasyan nakadi ama nagbasol. Kinuna ni Jesus, ibagak kada kayo. Nagawid ti agsingsingir iti buwis a napalinteg iti sangwanan ti Diyos. Ngem ti Fariseyo, saan a napalinteg? Tati mangitantanok iti bagina, maipababanto. Ngem ti mangipababa iti bagina, maitanok to. Adda sumagmamano at tattao anang yag kadagiti ubing da, tapno ipatay ni Jesus ti imana kadakwada. Nakita dagiti adalan kat inong tanda ida, iti kasta nga inaramid da. Ngem inayaban ni Jesus dagiti ubing, ket kinunana, palubusan nyo dagiti ubing nga umay kanya. Diyo paritan ida, tadagiti kas kadakwada ti agtagikwa iti pagarian ti Diyos. Laglagipan nyo at siya sinuman adi umawat iti pagarian ti Diyos, akas iti panangawat ti maysa nga ubing, saan to a makastrek sadyay. Nagsaludsod ken ni Jesus ti maysa a panguluan a Hudyo. Naimbag a maestro? Kinunana, anya ti aramidek tapno magunod ko ti biag nagnanayon? Kinuna ni Jesus, apay nga awagan nak iti naimbag. Awan ti naimbag no dilaeng ti Diyos. Ammom dagiti bilbilin. Di ka makikamalala. Di ka mamapatay. Di ka agtakaw. Di ka agsaksi iti ulbod. Agraem ka kadagiti nagannakken ka. Sipod pay idi ubingak, tinungtungpal ko amin dagitoy abilin. Insungbat ti lalaki, idi mangeg daytoy ni Jesus kinunana. At dapay may sa apagkurangam. Ilakom amin asanikwam, samo ited kadagiti napanglaw tinaglakwam, ket addanto kinabaknang mo sa dilangit. Kalpasan na, umay ka sumurot kanyak. Ngem naglading ti tao idi mangeg na daytoy, agsipod taado ti sanikwana. Nakita ni Jesus ti liday ti baknang. Nagrigat kit din asumrek dagiti nabaknang iti pagarian ti Diyos. Kinunana, nalaklaka ti ilulusot ti maysa a kamelyo iti abot ti dagom, ngem ti isaserrek ti baknang iti pagarian ti Diyos. Nangeg dagiti tattao ti kinuna ni Jesus. Siya sino nga ro din ti maisalakan? Sinaludsod da. Ti saan a mabalin kadagiti tattao, mabalin iti Diyos. Insungbat ni Jesus. Kinuna nga rod ni Pedro, adtoy, binaybayan mi dagiti balbalay mi ket simurot kami ken ka. Wen. Kinuna ni Jesus kadakwada, ibagak daytoy kada kayo. Ti siya sino man anang panaw iti balay, asawa a babae, kakabsat a lalaki, nagannak, wenno anak na gapo iti pagarian ti Diyos, ad-adun to nga adayo ti awaten na ditoy abiyag, ket iti masakbayan, biyag nga agnanayon. Inya dayo ni Jesus dagiti 12 nga adalan, ket kinunana kadakwada, denggen nyo, sumang attay ijay Jerusalem, ket matungpal to sadyay ti amin nga insursurat dagiti profeta maipapan iti anak ti tao. Mayawat to kadagiti hentil a mangang angaw, mangpabpabain, ken mangtuptupran to ken kuana. Sapliten ken papatayin danto. Ngem agungar to iti maikatlo nga aldaw. Awan apulos kadagitoy tinaawatan dagiti adalan. Nailinged kadakwada ti kaipapanan dagiti balikas na. Ket di daam mo noon niya ti sasawen ni Jesus. Idi asidigan ni Jesus ijay Jericho, adamay sa abulsek nga agtugtugaw ken agpalpalama iti igid ti dalan. Nangeg na dagiti tattao nga aglabas ket sinaludsod na. Apay, anya dayta? Lumabas ni Jesus at taga Nazaret. Kinunada ken kuana,
Iti kasta impukaw ti bulsek. Jesus nga anak ni David, kaasyan nakadi. Inungtan dagiti adda iti sango ket imbagada kenkuanang agulimek. Ngem inyad adda nakit di tinangipukaw. Anak ni David, kaasyan nakadi. Nagsardeng nga rod ni Jesus ket imbilin na ayasideg da kenkuana ti bulsek. Idi na ayasidegan sinaludsod ni Jesus kenkuana. Anya ti kayat mo nga aramidek ken ka? Apo, kinuna ti bulsek. Kayat ko ang makakita ak kuma. Makakita kan. Insungbat ni Jesus. Ti pamatim tinang paimbag ken ka. Dagos ang makakitan ti bulsek. Simurot ken ni Jesus ket inday dayaw na ti Dios. Idi makita dagiti tattao ti napasamak, inday dayaw damet ti Dios. San Lucas Kapitulo 19. Lumaslasat idi ni Jesus ijay Jericho. Adabak nang sadyay nga agnagan Zaccheo. Pangulwen dagiti agsingsingir iti buwis. Kayat na akitaan no siya sinno ni Jesus. Ngem gapo tapandek ken adu ti tattao. Di na makita ni Jesus. Iti kasta nagtaray ket inununaan na dagiti tattao sa imuli iti maysa a kayo a sikamuro. Tapno makita na ni Jesus a lumabas sadyay. Timangad ni Jesus idi mabatugan na ni Zaccheo. Zaccheo, kinunana. Darasam ti umulog, ta umayak idi balay mo itangaal daw. Dinagdagos ni Zaccheo ti imulog ket siraragsak a nangawat ken ni Jesus. Nagtanabutob amin a nakakita iti daytoy. Napan pinasa nga ili daytoy a tao iti balay ti maysa a managbasol. Kinunada. Timakder ni Zaccheo ket kinunana iti Apo. Dinggam Apo, ited ko kadagiti napanglaw. Ti kagudwa ti sanikwak. No ada sinaor ko, isublik kinkuana ti mamimpat a kaadu ti inala. Kinuna ni Jesus kenkuana, itangal daw. Dimteng ti pannakaisalakan iti daytoy abalay. Ta anak met ni Abraham daytoy a tao. Imay ti anak ti tao amang birok ken mangisalakan iti napukaw. Demngeg dagiti tattao iti imbaga ni Jesus. Gapo ta asidigan ni Jesus ijay Jerusalem, impagurupda a dandani agparangen ti pagarian ti Dios. Isut gapo na asinarita ni Jesus daytoy a pangngari. Adda idi lalaki anangato ti saad na anapan iti adayo a pagilian. Tapno makoronaan nga ari. Sametla agsubli. Sakbay ti ipapanaw na. Inayaban na ti 10 kadagiti adipen na. Ket inikan na ti tunggal maysa iti kwarta a balitok. Imbaga na kadakwada. Pagsapulyo daytoy payat ti kaawan ko. Ngem gurguraan dagiti kailyan na. Isot gapo na anang ibaunda kadagiti tattao asumurot ken kuana nga agkuna. Dimi kayat daytoy a tao nga agari kada kami. Na isaad nga ari ket idi nagsubli. Dagos a pinaayaban na dagiti adipen nga inikan na iti kwarta tapno amwen na numano tinasapulanda. Dimmatag ti umuna nga adipen. Apo, kinunana. Nakaganan siya iti 10 abagi ti balitok daydi inted mo kanyak. Nasaya at ti inaramid mo, kinuna ti ari. Naimbag ka nga adipen. Agsipod ta mapagtalkan ka kadagiti babasit a bambanag. Pagturayin kanto iti 10 a syudad. Dimmatagmet ti maikadwa nga adipen. Apo, kinunana. Nakaganan siya iti 5 a kwarta a balitok daydi inted mo kanyak. Kinunana ken kuana ti ari. Pagturayin kanto iti 5 a syudad. Dimmatagmet ti sabalipay nga adipen. Apo, kinunana. Adtoy daydi kwartam. Binungon ko iti panyo ket indulin ko. Nagbutengak ngamin ken ka. Taamok anaunget ka. Alaem ti uray saan mo akukwa. Ket apitem ti uray di mo immula. Dakes ka nga adipen. Kinuna ti ari. Dusaan ka. Gapo kadagiti balikas mo metlaeng. Ammum lang aruden anaungetak. Ket alaek ti uray saan ko akukwa. Ken agapitak iti jak immula.
Apay nga rod adi mo in deposito iti bangko ti kwartak, tapno apaman asumang petak, isublim ko makanyak, agraman interes na. Iti kasta, kinunati ari kadagiti agtaktak der sa jay, alaan nyo ti kwarta kenkwana, ket itedyo iti addaan iti 10 a kwarta. Kinunada iti ari, Apo, addala nga ruden 10 a kwartanan, ibagak kada kayo, insungbat ti ari, ti addaan, may kantupay iti ad-ado. Ngem iti awanan, uray ti sangkabasit nga adda kenkwana, may katupay. No maipapan kadagiti kabusor ko adi nangayat asyak ti arida, yegyo ida ditoy, ket patayen nyo ida iti sangwanak. Kalpasan ti panangisao ni Jesus iti daytoy, nagtuloy a nagturong iti Jerusalem. Idi asidigen iti Betpage ken Betania, iti Bantay Olibo, pinaunana ti 2 nga adalan. Inkay iti masungad a baryo, imbilin na kadakwada, apaman asumrek kayo. Masarakan yun to ti sigagalot nga urbon ti asno, adipay nasaksakayan. Warwaran nyo, ket yegyo ditoy. No addag sa ludsod kada kayo, no apay awarwaran nyo ti urbon, ibagayo kenkwana, amasapol ti Apo. Napanda nga rod ket nasarakan da amin kas imbaga ni Jesus kadakwada. Idi warwarwaran da ti urbon, kinuna kadakwada dagiti akin kukwa. Apay awarwaran nyo. Masapol ti Apo. Insungbat da, impanda ken ni Jesus ti urbon. Inapaban da ti urbon kadagiti kagayda sada tinulungan ni Jesus asin makay. Idi nakasakayan ni Jesus, inyaplag dagiti tattao dagiti kagayda iti dalan. Idi sumungsungad ni Jesus iti Jerusalem, iti dalan a sumalog iti Bantay Olibo. Nagdaydayaw iti Dios dagiti amin nga adalan na iti napigsa at timog, gapu kadagiti naindaklan a bambanag a nakita da. Bendisyonan ko mati Diyos ti ari nga umay itinagan ti Apo. Ipukpuk da. Kapya sa dilangit ken gloria iti Diyos. Maestro, bilin dagiti adalam nga agulimit da. Kinuna ti sumagmano a pariseyo nga adda iti ummong dagiti tattao. Ibagak kada kayo ano agulimag da, mangruging agpukaw dagiti batbato. Insungbat ni Jesus, umas asideg ni Jesus iti Jerusalem ket nakita na ti syudad. Sinangitan na akunana. No ammom na kumaita nga aldaw ti masapol tapno maaddaan ka iti kapya. Ngem ita, di mo makita. Dumteng to dagiti aldaw abanginanda ka dagiti kabusor mo. Lakuben, ken darupen da kanto iti amin asuli. Dadaelen da kanto amamimpinsan, agraman dagiti amin atattaom iti uneg ti pader mo. Awan to ti bato nga ibati da iti sigod ayan na. Tadi mo binigbig ti tiyempo, aya ay ti Diyos, tapno isalakan na ka. Sumrek ni Jesus iti templo ket pinarwar na dagiti agtagtagilako. Kinunana kadakwada, nailanad iti nasantuan asurat ako na ti Diyos. Managan to ti balay ko iti balay apag kararagan. Ngam pinagbalinyo maten arukib dagiti mannanakaw. Inaldaw anang isuro ni Jesus iti templo. Kaya't apatayen dagiti pangulwen a papadi. Dagiti mamaestro iti linteg. Ken dagiti pangulo dagiti tattao. Ngem awan masarakan da apanggapuan da amang ibanag iti panggepda, gaputa na pasnek dagiti amin at tattao, adumngeg kadagiti sauna. San Lucas Kapitulo 20. Iti maysa nga aldaw, adda ni Jesus ijay templo. Isurusuro na dagiti tattao ken ikaskasabana kadakwada, tinaimbag adamag. Napan kenkwana dagiti pangulwen a papadi, dagiti mamaestro iti linteg, ken dagiti panglakayen. Ket kinunada kenkwana, ibagam man kada kami no anya ti kalintegam a mga ramid kadagitoy? Siya sino tinangtedkin ka, iti turay a mga ramid kadagitoy? Adda sa ludsodek kada kayo. Insungbat ni Jesus, ibagayo man kanyak,
no nagapuan ti turay ni Juan ama munyag. Iti Diyos, wenno iti tao. Anya ti isongbat tayo? Nagsisinnaludsod da. No kuna tayo anagapo iti Diyos, kunanan to, apay nga rod adi kayo namati ni Juan. Ngem no kuna tayo anagapo iti tao, uburon da tayo to, dagiti amin at tao nga adda ditoy. Agsipod tapat yunda, a profita ni Juan. Iti kasta, insungbat da. Dimi ammo. Jakmat nga rod ibaga kada kayo, no anya ti kalintagak nga agaramid kadagitoy. Kinuna ni Jesus. Sinarita ni Jesus kadagiti tattao daytoy apangngari. Adda idi may sa atao a nagmula iti kaubasan na. Sana impaabang ti kaubasan kadagiti makitaltalon. Kalpasan na. Napan iti sabali a pagilian, ket nabayag anagyan sa jay. Idi dumteng ti panagbuburas iti ubas. Imbaon ti akin kukwa ti maysa nga adipen na amapan kadagiti makitaltalon, tapno alaan na ti bingay na. Ngem kinabkabil dagiti makitaltalon ti adipen, sada pinagawid nga ima-ima. Sa bali manen nga adipen timbaon ti akin kukwa iti kaubasan, ngem kinabkabil damet. Pinabpabainanda, sada pinagawid nga ima-ima. Pinitlo na tinangibaon iti adipen. Dinangran damet, sada impurwak iti ruar ti kaubasan. Kinunaday di akin kukwa iti kaubasan. Anya ti aramidek. Ibaon ko ket di ti ingungutek nga anak. Awan dua-dua apadayawan danto. Ngem idi makita dagiti makitaltalon ti naibaon. Kinunada iti maysa ken maysa. Daytoyen ti agtawid. Papatayen tayo ket di. Ket datayton ti agtagikwa iti tawidan na. Inwarda nga rod iti kaubasan, ket pinatay da. Anyan to nga rod ti aramiden ti akin kukwa iti kaubasan kadagiti makitaltalon. Sinaludsod ni Jesus. Mapannan to papatayen ida. Sana yawat ti kaubasan kadagiti sabali a makitaltalon. Idi mangeg daytoy dagiti tattao, kinunada. Saan ang mabalin akasta? Kinita ida ni Jesus ket sinaludsod na. Anya nga rod ti kayat asawen daytoy apaset tinasantuan asurat. Ti bato nga imbaleng dagiti agipat patakder. Nagbalin akang runaan a bato. Maburburak to ti siya sinuman amatnag iti daytoy a bato. Ket matumekto akas tapok ti siya sinuman amatupakan na. Ammo dagiti mamaestro iti linteg, ken dagiti panguluan a papadi a sinarita ni Jesus daytoy a pangngari a naiturong kadakwada. Isut gapuna a pinadasda a patiliw ni Jesus iti daytamot lang nga oras. Ngem nagbuteng da kadagiti tattao. Naguray da nga rod iti nasayaat a gundaway. Tinangdanan da ti sumagmamano a lalaki tapno agparangda a nalinteg. Imbaon da ida amapan mang palabog ken Jesus. Babaen kadagiti saludsod da tapno adda pambarda amang tiliw ken mangyawat ken kuana iti turay ken pannakabalin ti gobernador. Maestro, kinunada ken ni Jesus, ammumi a nasayaat ti amin nga isasao ken isursurom. Ammumi nga awan idumdumam no diket isurom ti pudno a maipapan ti pagayatan ti Dios kadagiti tattao. Ibagaman no maisalungasing iti linteg ti panagbayad mi iti buwis iti emperador? Ngem nadlaw ni Jesus ti sikap da, ket kinunana kadakwada. Mangipakita kayo man kanyak iti kwarta. Siya sino ti akin nadawan, ken akin nagan iti daytoy? Ti emperador. Insungbat da, iti kasta, kinuna ni Jesus. Itedyo nga rod iti emperador dagiti kukwa ti emperador. Itedyo met iti Diyos ti kukwa ti Diyos. Agsipot taawan pang tiliwanda kenkwana iti imatang dagiti tattao. Nagulimag da amasmas daaw iti insungbat na. Napan ken Jesus ti sumagmano a Sadusyo. Isuda dagiti agkuna asaan nga agungar dagiti natay. Maestro, kinunada. Insurat ni Moises daytoy alinteg kadatayo.
Numatay ti may sa alalaki, ket mapanawan na ti asawa na nga awan anak da. Rebbeng ti kabsat na nga asawaan ti balo, tapno aganak da iti pannakaanak day dinatay. Adda idi 7 alalaki nga agkakabsat. Nangasawa ti inauna, ngem natay nga awan putot na. Ti may kadwa inasawa na ti balo, kastamot ti may katlo. Kasta ti inaramid dagiti 7 nga agkakabsat, ket natay da amin nga awanan anak. Kamaudyanan na natay ti babae. Ita, inton agungar dagiti natay, siya sino kadakwada ti akin asawa kenkwana? Tanaki asawa da amin kenkwana? Insungbat ni Jesus, Aga-asawa dagiti lalaki ken babae iti daytoy abiyag. Ngem saan nga aga-asawa dagiti maikari nga agungar iti masakbayan. Maipadadanto kadagiti angheles asaandan amatay. Anak ida ti Diyos, agsipod tanagungardan. Paneknekan ni Moises a mapagungar to dagiti natay. Iti paset ti nasantuan asurat a pakasaritaan ti sumsumged akayo. Kunana ati Apo, iso ti Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, ken Diyos ni Jacob. Kayat asawen daytoy nga iso ti Diyos dagiti sibibiyag, saan a Diyos dagiti natay. Ta iti biyang ti Diyos, sibibiyag amin a tao. kinuna ti sumagmamano ang mamaestro iti linteg. Nasaya at maestro tin sungbat mo. Tadida maituriden ti agsaludsod kenkwana. Kalpasan na, kinuna ni Jesus kadakwada. Kasano ama ko na nga agtaod ti Kristo iti kapututan ni David? Tako namit laeng ni David iti libro dagiti Salmo. Kinuna ti Apo iti Apok. Agtugaw ka dito'y makanawan ko. Aging gaapayatem dagiti kabusor mo, ket addada iti babaem. No Apo kunakenkwana ni David. Kasano nga rod nga agtaod ti Kristo iti kapututan ni David? Bayat ti panagdenggeg dagiti tattao, kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Annadanyo dagiti mamaestro iti linteg. Magustuhan dati magna asikakawes iti nagayad, ken makabkablaawan asiraraem iti publiko. Piliyen da dagiti kang runaan atugaw kadagiti sinagoga, ken katanukan a lugar iti fiestaan. Gundawayan da dagiti balo a babae, ket takawin da dagiti sanikwada, sada ipakita ti atidog a panagkararagda. Nadagdag sento ti dusada. San Lucas Kapitulo 21. Inwaras ni Jesus dagiti matana, ket nakita na dagiti babaknang nga agipispisok iti kwarta a datunda ijay templo. Nakita na met ti maysa a nakapangpanglaw a babae, abalo a nangipisok iti 2 sentimo. Ibagak kada kayo. Kinuna ni Jesus, Ad-ado ti intinag daytoy na panglaw abalo, ngem iti isu amin nga intinag dagiti dadduma. Ta indaton na ti sobra ti kinabaknang da. Ngem isu abalo, nupay na panglaw. Inted na ti amin a pagbiag na. Pagsasaritaan idi ti sumagmamano kadagiti tattao, ti kinapintas ti templo, gapo kadagiti agkakapateg abat bato, ken sagsakot a naidaton iti Dios. Makitayo amin dagitoy. Kinuna ni Jesus, Dumteng to ti tiyempo nga awan to ti uray may sa abato ditoy amabati itiyan na. Marbadan to amin. Maestro! Sinaludsod da ken ni Jesus. Kaanon to ang mapasamak daytoy? Ken anyan to ti pakakitaan adimtengen ti tiyempo apan nakaaramid na. Agannad kayo, ket saan kayo apaallilaw? Kinuna ni Jesus, Adon to dagiti umay ket aramaten da tinagan ko akun kunada. Siak ti Kristo, ken asidegen ti tiyempo. Ngem diyo patpatyen ida. Di kay agbuteng, numadamag yung nga adda dagiti gubat ken riribok. Masapol a mapasamak nga umuna dagitoy.
Ngem di na kayat asawen nga asidagan ti panungpalan. Kinunana pa'y, aggugubat to dagiti nasnasyon. Agririn na utto dagiti pagarian. At danto dagiti nakaamamak aging gened. Panagbisin, ken angol kadagiti na duma-duma adiso. Ket iti tangatang, agparang to dagiti nakabutbuteng abanag, ken nakaskas daaw apagilasinan. Ngem sakbay a mapasamak dagitoy. Tiliwen da kayto dagiti tattao, ket idadanes da kayto. Maidarum kayto, ket mausig kayto iti uneg dagiti sinagoga, ket maibalod kayto. Gapu kanyak, maisaklang kayto kadagiti ar-ari ken agtuturay. Daytanto ti gundawayo amangi pakaammo iti naimbag adamag. Imulayo iti panunotyo. Diyo pagdanagan no anyan to ti isungbatyo. Tasyak tumetlaan ti mangted kada kayo kadagiti sao, ken sirib adin tumasupyat, wen no masungbatan dagiti kabusoryo. Yawat da kayto dagiti naganak kada kayo, dagiti kakabsatyo, dagiti kakabagyanyo, dagiti gagayemyo. Papatayen danto ti sumagmamanok kada kayo. Guraan da kayto dagiti amin at tao gapu kanyak. Ngem awan to ti uray may salaeng abuok amapukaw iti uloyo. Babaen iti panagibtoryo. Maisalakan yun to dagiti bagbagiyo. Inton makitayo ti Jerusalem alinakob dagiti armada. Amuyon nga asidegan ti pannakadadael na. Iti kasta, masapul ako mamang dagiti adda ijay Judea kadagiti bambantay. Masapul apo manaw dagiti adda iti syudad. Ket dagiti adda iti away, saan dan asumrek sadyay. Ta dagitoy dagiti aldaw ti pannakadusa, tapno matungpal ti amin ako na tinasantuan asurat. Kaasin to dagiti masikog, ken dagiti tagtagibyan kadagita nga aldaw. Dumteng to tinakabutbuteng adidigra iti daytoy adaga, ket agdisuor to ti pongtot ti Diyos kadagitoy atat tao. Addan to dagiti mapapatay iti kampilan, ket maipanto ti dadduma akas balod kadagiti amin apagilian. Badde-baddeken to dagiti hentil ti Jerusalem. Agingga iti panagpatingga dagiti aldaw, dagiti hentil. Addan to dagiti nakaskas daaw apagilasinan iti init, iti bulan, ken dagiti bitwen. Dito'y daga, masikuran to dagiti nasyon gapo iti butengda iti daranodor ti baybay, ken kadagiti daluyon. Matalimu daw to dagiti tattao iti butengda, bayat ti panaguray da iti mapasamak iti intero alubong, tamawarawaran to dagiti pannakabalin ti tangatang. Kalpasan na, agparang to ti anak ti tao nga umay iti ulep, agraman na indaklan apan nakabalin ken dayag. Inton mangrugi dagitoy a mapasamak, tumakder ken tumangad kayo, taasidegan ti pannakaisalakan nyo. Kalpasan na, sinarita ni Jesus kadakwada daytoy a pangarit. Laglagipen nyo ti kayo nga igos ken dagiti amin akayo. Apaman amakitayo amang rugi nga agbulong da. Amuyo nga agbaliwen ti panawen. Kastamet nga inton makitayo a mapasamak dagitoy. Amuyo nga asidegan ti pagarian ti Diyos. Tandaanan nyo a mapasamak to amin dagitoy. Sakbay amatay dagiti amin atat tao asibibiyag ita. Mapukaw to ti langit ken daga. Ngem din tumapukaw dagiti saok. Agannad kayo, amangan numalmes kay itinalabas a panagragragsak. Panangan, ken panaginom, ken kadagiti pakasikuran ti biag. Amangan nukelat adumteng day tangal daw, ket tiliwen na kayo akas iti palabog. Taumay to day tangal daw kadagiti amin atat tao, iti amin a lugar dito'y daga. Agsalukag kayo, ket agkararag kayo akan kanayon. Tapno addanto na anay akirid yung nga agiptor,
kadagiti amin a mapasamak, ken agtakder iti sangwanan ti anak ti tao. Inaldaw ang mangisuro ni Jesus ijay templo, ket no dumteng ti rabii, rumwar amapan maturog ijay bantay olibo. Iti agsapa, mapan dagiti tattao ijay templo tapno agdengegda kenkuana. San Lucas Kapitulo 22. Umasideg idin ti fiesta ti tinapay nga awan libadura na, amaawagan iti Pasko. Nagbirbirok dagiti panguluan a papadi, ken dagiti mamaestro iti linteg, iti pamuspusan da amang papatay ken Jesus iti nalimad. Mabuteng da ngamin kadagiti tattao. Sinerrek ni Satanas ni Judas a managan Iscariote. Maysa kadagiti 12 nga adalan. Iti kasta napan nakisao ni Judas kadagiti panguluan a papadi, ken kadagiti opisyales dagiti gwardya ti templo, tapno makitulag no kasano ti panangyawat na ken Jesus kadakwada. Naragsakan da ket inkarida nga ikanda iti kwarta. Immanamong ni Judas ket inrugina ti nagbirok iti nasaya at agundaway a panangyawat na ken Jesus kadakwada, adi mamamuan dagiti tattao. Dimteng ti aldaw ti piyesta ti tinapay nga awan libadura na, apan nakaisagana dagiti urbo ng karnero a maidaton iti Paskwa. Imbaon ni Jesus da Pedro ken Juan. Inkay isagana ti pangrabii tayo iti Paskwa. Kinunana kadakwada. Sa dino ti kayat mo a pangisaganaan mi? Sinaludsod da. Denggenyo. Kinunana. Apaman asumrek kay iti syudad. Sabten na kayto ti may sa alalaki a nakaawit iti sanga karamba adanom. Surutin nyo iti balay aserkan na. Ket kunayo iti aking balay. Pasaludsod ti maestro, no sa dino ti kwarto apanganandan to kadagiti adalan na iti pangrabii iti Paskwa. Ipakita nanto ti akin nga to a kwarto adakkel, ken addaan amin a masapsapol. Sadyay ti pagsaganaan nyo. Napanda nga rod ket nasarakan da amin nga imbaga ni Jesus. Insagana da ti pangrabii a pangrambak iti Paskwa. Dimteng ti oras ket simmango ni Jesus ken dagiti apostoles na iti panganan. Tinarigagayak unay ti makisango kada kayo iti daytoy a pangrabii iti Paskwa. Sakbay nga agsagabaak. Kinunana kadakwada. Taibagak kada kayo. Ajakton mangan iti daytoy agingga amatungpal ti pudno a kaipapanan na iti pagarian ti Diyos. Nangala iti kopa, nagyaman iti Diyos, ket kinunan. Alain nyo daytoy, ket pagbibingayan nyo. Ibagak kada kayo a manipod ita. Jakton uminom iti daytoy tubog ti ubas, agingga adumteng ti pagarian ti Diyos. Nangalamat iti tinapay ket kalpasan ti panagyaman na iti Dios. Pinisina sana inted kadakwada akunana. Daytoy ti bagik ama ited nga agpaay kada kayo. Aramiden nyo daytoy apang laglagip kanyak. Kastamot a kalpasan ti panangrabii, inted na kadakwada ti kopa ket kinunana. Daytoy ti kopa ti baro apan nakitulag ti Dios kada kayo. Ama patalgedan iti darak ama ibuyat para kada kayo. Ngem kitaan nyo, adda ditoy akalanglang ko ti tao amang lipot kanyak. Matay to ti anak ti tao kas inkedeng ti Diyos. Ngem asipay dayta a tao amang lipot kenkuana. Nagsisinnaludsod dagiti apostoles, no siya sino kadakwada ti mga ramid iti kasta. Nagsusupyat dagiti adalan, no siya sino kadakwada ti mabigbig akang runaan. Kinuna ni Jesus kadakwada. Adipenen dagiti ar-ari a hentil dagiti tattao da. Ket panaganan dagiti agtuturay dagiti bagbagida akas managparabor. Ngem saan akas ta kumakada kayo? No diket agbalin ti kang runaan kada kayo, akas la iso ti kaubingan. Ket agbalin ti pangulo, akas la iso ti adipen. Siya sino aya tinaturturay? Ti sumango iti panganan? Wenno ti mangserbiken kuana? Saan aya ati maserbian? Ngem addaak kada kayo, akas maysa nga agserbi.
Nagtalinaid kayo asipopodno kanyak kadagiti amin a nakasuotak. Ngarod, kas iti panangted kanyak ni amak iti kalintegan nga agturay. Ited kon tumet kada kayo ti isumet laeng akalintegan. Mangan, ken uminum kayto iti lamisaan ko iti pagariak. Ken agtugaw kayo kadagiti trono amang ituray, kadagiti 12 tribo ti Israel. Simon, Simon, denggem. Napalubusan ni Satanas amang sagat kada kayo, akas iti mannalon amang itaep iti trigo, tapno mapaglasin tinaimbag iti dakes. Ngem inkarkararagan ka. Simon, tapno saan amapukaw ti pamatim? Intun agsubli ka kanyak, masapol apapigsaem dagiti kakabsat mo. Apo! Insungbat ni Simon, si sasaganak ama ibalod ken matay ama ikuyog ken ka. Ibagak ken ka, Pedro. Kinuna ni Jesus, Dintupay agtaraok ti kawitan itangal daw, namitlunton nga imbagam, adinak amam mo. Idi imbaon kayo nga awan intugot yo asupot, wenno bayon, wenno sapatos yo. Kinuna ni Jesus kadakwada, adda ayaan yaman a nagkurangan nyo? Awan. Insungbat da. Ngem ita. Kinuna ni Jesus, ti siya sino man nga adda supot na, alaan na, kastamet ti bayon na. Ti awan kampilan na, ila ko na ti kagay na, ket gumatang. Taibagak kada kayo amasapol amatungpal kanyak, ti kuna tinasantuan asurat. Ket naibilang kadagiti kriminal. Wen, umasidegan ti pan nakatungpal, tinaisurat maipapan kanyak. Adtoy ti dua akampilan, Apo. Kinuna dagiti adalan. Isunan. Insungbat ni Jesus, rimuar ni Jesus iti siyudad, ket kas ugali na, napan ijay bantay olibo. Kimuyog kenkwana dagiti adalan, idi makagteng iti diso apapanan na, kinunana kadakwada. Agkararag kayo, tapno di kayo masulisog. Imadayo kadakwada iti sumagmamano a metro, sa nagparintumeng ket nagkararag. Ama, kinunana, no pagayatam, yatayom kanyak daytoy ako pa ti panagsagaba. Ngem saan at ipagayatak ti maaramid, no diket ti pagayatam. Kalpasan ti panagkararag na, ti makder kat napan iti ayan dagiti adalan, nadanon na ida amat maturog, tanautuyan da iti nakaru aladin. Apay amat maturog kayo? Kinunana kadakwada, bumangon kayo, ket agkararag kayo, tapno saan kayo amatnag iti sulisog. Agsasaupay laeng ni Jesus iti sumangpet ti adu at tao. Impangulwan ida ni Judas amay sa kadagiti 12 nga adalan. Immasideg ken ni Jesus tapno agkan na. Ngem kinuna ni Jesus, Judas, liputam aya ti anak ti tao babaen iti agak? Idi makita dagiti adalan na kimuyog ken Jesus noon niya ti mapasamak, kinunada, Apo, makitin nagbat kamin. may sa kadakwada tinang tagbat iti adipen ti kangatuan a padi. Napingasan ti makanawan na lapayag ti adipen. Ngem kinuna ni Jesus, isardeng yon. Sinagid na ti lapayag ti adipen ket pinaimbag na. Kalpasan na, kinuna ni Jesus kadagiti panguluan a papadi. Kadagiti opisyalis dagiti gwardya iti templo ken kadagiti panglakayen anapan mangtiliw ken kuana. Masapol ka di nga agtagikampilan ken agtagipang kayo nga umay mangtiliw kanyak? Tulisanak aya. Inaldaw anakipulpula-pula kada kayo ijay templo. Ngem didak inan ano. Nupay kasta. Daytoyen ti orasyo. Ti oras apa nagturay ti sipnget. Tiniliw da ni Jesus ket impanda iti balay ti kangatuan a padi. Sumarsaruno ni Pedro nga maadda iti adayo. Adda paginudwan iti tinga ti paraangan ti balay. Ket nakitugaw ni Pedro kadagiti agin inudo iti lawlaw ti apuy.
Idi mabigbig ti maysa a babae nga adipen ani Pedro ti maysa kadagiti agin inudo. Pinareng na sana kinuna. Nakikadkadwamet daytoy a tao ken ni Jesus. Babae, jak mo dayta a tao. Inlibak ni Pedro. Iti saan ang nabayag na ilasin met ti maysa a lalaki. Maysa kamet kadakwada. Kinunana ken Pedro. Ngamsing mong bat ni Pedro. Saan ko akadwa ida? Agarup may nga oras tinapalabas, idi addamanen lalaki anang ipapilit. Taga Galilyamet daytoy a tao ket awan duadwa akadwa ni Jesus. Jak mo ti sasawem. Insungbat ni Pedro. Pagamuan, idi agsasaupay laeng ni Pedro, nagtaraok ti maysa akawitan, timalyaw ti Apo ket pinireng na ni Pedro. Nalagip ni Pedro daydi kinuna ti Apo. Sakbay nga agtaraok ti kawitan ita nga aldaw. Namitlunton nga imbagam adinak mo. Rimwar ni Pedro ket nagsangit iti nasaem. Kabayatan na, linakam ni Jesus ti panangrabrabak ken panangkabkabil dagiti manggwargwarda ken kuana. Inabungutan da ket sinaludsod da. Pugtuman no sino ng kabil ken ka? Adupay ti sinauda apang papabain ken kuana. Idi bumigaten, naguumong dagiti panglakayen dagiti Hudyo. Dagiti panguluan a papadi, ken dagiti mamaestro iti linteg. Ket naidatag ni Jesus iti Sanhedrin apang komanda. Ibagaman kada kami no sika ti Kristo. Kinunada, ngamin sungbat ni Jesus. No ibagak kada kayo, didak tumetlapat dyan. No agsaludsodak kada kayo, di kay tumetla sumungbat. Ngem manipod ita, agtugaw ti anak ti tao iti makannawan ti Diyos aman nakabalin amin. No kasta, sika ti anak ti Diyos? Kinunada amin. Da kayo ti agkuna asyak. Insungbat na. Anya pa'y lati pakasapulan tayo iti saksi. Kinunada. Nangag tayo mismo ti imbaga na. Kapitulo 23. Timakder dagiti amin na kamkamang ti Sanhedrin ket impanda ni Jesus ken ni Pilato. Rinugyan da tinagiparang kadagiti pamabasol da ken kuana. Natiliwan mi daytoy at tao mga alilaw kadagiti kailian mi. Kinunada. Iparpar na ti panagbayad iti buwis iti emperador. Kung kunana pa'y nga isu ti Kristo amay sa nga ari. Si kakadi ti ari dagiti Hudyo? Sinaludsod ni Pilato. Nasa umon. Insungbat ni Jesus. Ket kinuna ni Pilato kadagiti pangluan a papadi ken kadagiti tattao. Awan masarakak, apakay gapuan iti panakadusa daytoy a tao. Ngem inyad addada tinagkuna. Babaen iti panursuro na, sugsugan na dagiti tattao amang riribok iti entero a Hudya. Inurgina iti Galilea ket adda dituyen. Taga Galilea ka di daytoy a tao? Sinaludsod ni Pilato idi mangeg na daytoy. Ket naamuan na ang nagapu ni Jesus iti lugar nga iturayan ni Herodes. Imbaon na nga rod ken Herodes nga adda idi ijay Jerusalem. Nabayagan ang kayat ni Herodes ang makita na ni Jesus. Maragsakan unay idi maidatag ken kuana, tanadamdamag na ti maipapan ken kuana, ket ninamnama na ti makakita iti milagro nga iparang ni Jesus. Adu ti sinaludsod ni Herodes, ngem pulos asaan asimong bat ni Jesus. Adda ang nakatakder sa jay dagiti pangluan a papadi ken mamaestro iti linteg. Ket indadagda dagiti agkakadagsen a pamabasol da ken ni Jesus. Pinagang angawan ken linalais ni Herodes ken dagiti soldado. Kinawisanda ni Jesus iti narangrang alupot sada pinasubli ken ni Pilato. Manipot iti daytang aldaw, aggayemen da Herodes ken ni Pilato. Numan pa'y aginginura da idi. Pinaayaban ni Pilato dagiti pangluan a papadi. Dagiti agturturay ken dagiti tattao. Kinunana kadakwada. Insak lang yu, kanyak daytoy at tao. Ket imbagayong alalilawon na dagiti tattao. Inusig ko, iti imatang yu ket awan na sarakak.
nga inaramid na kadagiti pagpabasol yo ken kuana. Oray ni Herodes, awan na sarakan na. Isut ka po na apinay subli na kada tayo. Awan na aramid na ito'y at tao apakay kapuan ti pa nakapapatay na. Ngarod, pasapit ko laeng sa kunto panubusan. Ngem sang kamay sa dagiti tattao anang ipukkaw. Papapatay mo, ni Barabas ti kayat ni away-awayam. Naibalod ni Barabas gapu iti riribok ang aramid iti syudad. Ken gapu tapim matay. Kayat ni Pilato away-awayaan ni Jesus. Isut gapu na akinasauna manen nagiti tattao. Ngem impukkaw da. Pailansam iti krus! Pailansam iti krus! Pinitlo ni Pilato tinagpuna kadakwada. Anya ka di ti basol na? Awan na sarakak nga inaramid na apakay kapuan ti pa nakapapatay na. Pasaplit ko laeng sa kunto panubusan. Ngem inyad adda dagiti tattao tinangnikis a mailansan ni Jesus iti cross. Ket iti kamaudyanan na naipangag ti dawat da. Inkadeng ni Pilato ti sentensya kaskid daw da. Winayawayaan na ti lalaki akayat da. Ti naibalod gapu iti riribok ken pamapatay. Ket inyawat na ni Jesus kadakwada tapno aramiden da ti kaykayat da. Impanaw dagiti soldado ni Jesus. Iti dalan, nasapot da ti maysa lalaking agnagan Simon at taga Sirene, ang naggapo iti away, ket agturong iti syudad. Tiniliw da ket impabaklay da ken kuana ti krus sada impasaruno ken ni Jesus. Adu at tao ti simurot ken ni Jesus. Sumagmamano kadakwada ti babae. Sangsangitan ken dungdung awan da ni Jesus. Tinalyaw na idakat kinunana. Babae at taga Jerusalem, didak sangsangitan. Dagiti bagbagiyo ken dagiti anak yo ket diti sangitan yo. Tao masidagen dagiti aldaw apanagkunanto dagiti tattao. Nagasat dagiti babae a dinagan anak, dinagsikog ken dinagpasuso. Daytanto ti tiyempo apanagkuna dagiti tattao kadagiti bambantay, tupakanda kami. Ken kadagiti turturod, gaburanda kami. No kastoy ti maaramid no naata ti kayo, anyan tukit din no nagango. Ada dua a kriminal nga inkuyog da a mapapatay met a kagiddan ken ni Jesus. Ididemteng da iti lugar a managan banga-banga. Inlansada ni Jesus iti cross. Inlansada met dagiti dua a kriminal. Maysa iti makanawan ket ti sabali iti makanigid ni Jesus. Ama, kinuna ni Jesus, pakawanem ida, tadida ammo ti aramiden da. Nagbibingayan dagiti soldado dagiti pagan-anay ni Jesus babaen iti panagbibinunot da. Nagtaktakder sa jay dagiti tattao ng agbuy-buya. Idinto alinalais dagiti panguluan na Hudyo akon kunada. Insalakan na dagiti dadduma. Isalakan naman nga rod ti bagina no isu ti Kristo a pinili ti Diyos. Linalais met dagiti soldado. Imasidigda ken ni Jesus sada inyawatan iti suka. Isalakan mo tabagim no sika ti ari dagiti Hudyo. Kinunada, ada kastoy ang naisurat iti ngatuan ni Jesus. Daytoy ti ari dagiti Hudyo. Pinagpabainan ti maysa kadagiti kriminal ang nailansa. San kadi asika ti Kristo? Kinunana, isalakan mo nga rod tabagim, ket isalakan na kamimot. Ngem binabalaw ti kadwana a kriminal. Di kaya agbuteng iti Diyos? Kinunana, agpapada tayo amin amadusdusa. Rebeng na nga agsagabata, gapo iti inaramid ta. Ngem daytoy at tao, awan dakes nga inaramid na. Ket kinunana ken ni Jesus, laglagi penak Jesus, inton mapan ka iti pagarayam. Kinuna ni Jesus ken kuana, ibagak ken kadaytoy, itangal daw, makipagyan kanto kanyak ijay paraiso. Dandaniting nga ti aldaw iti agsipnget iti entero adaga ket nagpaot agingga iti alas 3 iti malem. Napigis ang nagudwa ti kurtina na ibungbeng iti templo. Nagpugkaw ni Jesus iti napigsa.
Ama, kadagiti imam, iyawat ko ti Espiritu. Apaman ang nasauna daytoy, nauyusen ti biyag na. Idi makita ti kapitan dagiti soldado tinapasamak, nagdaydayaw iti Dios. Pudno nga awan basol daytoy a tao. Kinunana, nakita dagiti tattao anapan nagbuya iti napasamak. Ket nagawid da amin amang dandanog iti barukong da, amang ipakita iti panagladingit da. Iti adayo basit, nakatakder dagiti amin agagayem ni Jesus ken dagiti babae asim mursurot ken kuana manipot Galilea. Nakita da dagitoy a napasamak. Adda lalaki anapan ken ni Pilato tapno dawatan na ti bangkay ni Jesus. Iso ni Jose ang nagapo iti ili ti Arimatea ijay Judea. Nalintag ken natakneng a tao ni Jose ken paspasungaden na iti idadateng ti pagarian ti Dios. Nupay maysa a kameng ti Sanhedrin. San nga immanamong iti inkeddeng ken inaramid da. Kalpasan ti panangibaba na iti bangkay, binungon na iti linen a lupot sana inkabil iti tanem a naikungkong iti bato ken di pay nausar. Aldaw idi a panagsagana. Ket dandani mangrugin ti aldaw a panaginana. Simurot ken ni Jose dagiti babae a kimuykuyog ken Jesus manipot Galilea. Nakita dati tanem ken panakaikabil ti bangkay na. Kalpasan na, nagawid da ket insagana da dagiti bangbanglo ken sapsapo ngagpaay iti bangkay. Ket iti aldaw a panaginana, naginanada kasagudayan ti linteg. Kapitulo 24. Ito muna nga aldaw ti lawas. Nakasapsapa anapan dagiti babae iti tanem, ket intugot da dagiti bangbanglo nga insagana da. Nadanon da ana itulad ken naikkaten ti bato anang serra iti ruangan ti tanem. Isu asumrek da ngem di da nasarakan ti bangkay ni Apo Jesus. Nagtaktakder da sadyay a masmasdaaw gapu iti daytoy. Pagamuam, nagparang iti sibay dati dua a lalaki a makasisirap ti kawusda. Iti napalalo abuteng da, nagdumog na ngem kinuna dagiti lalaki kadakwada. Apay biroken niyo dagiti natay ti tao as ibibiyag. Awan ditoy tanagungaren. Lagi penyo nga idi adda ijay Galilea, imbagana kada kayo, a masapol a mayawat ti anak ti tao, kadagiti managbasol, mailansa iti cross ket agungar iti maikatlo nga aldaw. Nalagip dagiti babae ti sinao ni Jesus. Pimanaw da iti tanem ket napanda impadamag amin dagitoy kadagiti sangapulo ket maysa nga adalan ken kadagiti dadumapay a kakadwada. Na Maria Magdalena, Juana ken Maria nga ina ni Santiago, ken dadumapay a babae tinangipadamag kadagitoy kadagiti apostoles. Ngem impagarup dagiti apostoles asarsarita laeng ti imbaga dagiti babae, ket dida namati kadakwada. Iti day tamet lang aldaw, magmagna ti dua nga adalan amapan iti maysa a baryo managan Emmaus. Nasurok asang apulo ket maysa a kilometro ti kaadayo ti Emmaus manipod Jerusalem. Sarsaritaen da dagiti amin a napasamak. Kabayatan ti panagsarsarita da, immasideg ni Jesus ket nakikuyog kadakwada. Nakita da ngem kaslan nakullaapan dagiti matada ket di da nailasin ni Jesus. Anya ti pagsasaritaan nyo, bayat ti pannagnayo. Kinuna ni Jesus, nagsareng da amalidlidayan. Sikan sa laeng ti sangaili ti Jerusalem, adi makaammo kadagiti mapaspasamak sadyay, kadagiti napalabas nga aldaw. Kinuna ti maysa nga agnagan Cleophas. Anya ang napaspasamak? Sinaludsod ni Jesus. Dagiti naararamid kini Jesus at taga Nazaret. Insungbat da. Maysa propita daytoy a tao nga imbilang ti Dios ken amin at tao, aman nakabalin iti amin na sasao ken aramid na. Inyawat dagiti panguluan a papadi ken agtuturay tayo ket naikeddeng amatay iti cross. Ninamnamami nga iso ti mangwayawaya iti Israel. Wen ket saan lang adayta, may katlong aldaw itan manipod ti panakapasamak dagitoy. May sapay,
Pinagsiddaaw da kami ti sumagmamano kadagiti babae akadwami. Sinapsapa da tinapan iti tanam. Ngem di da kano nasarakan ti bangkay na. Nagsublida anang ipadamag, anag parangpay kadakwada dagiti angheles, anang ibaga asibibiyag kano ni Jesus. Napaan ti sumagmamano kadagiti kakadwami iti tanam, ket napaneknekan da apudno amin ti kinuna dagiti babae. Nupay di da nakita ni Jesus. Nagnengneng kayon. Kinuna ni Jesus kadakwada. Nagrigat kayo kit din amamati kadagiti sinao dagiti profeta. Saan aya amasapol asagabaan ti Kristo dagitoy? Sakbay asumrek iti gloryana. Ket impalawag na kadakwada dagiti bambanag maipapanken kuana, kas masarakan kadagiti amin a sursurat, manipod kadagiti libro ni Moises, ken dagiti sursurat dagiti amin a profeta. Idi makaasidegdan iti ili a pagturungan da, impadlaw ni Jesus akasla adayupay ti papanan na, ngem inggawid da. Makitaguskan kada kami. Kinunada. Ta sumipngeten. Iti kasta nakidagus kadakwada. Idi addada iti panganan, innala ni Jesus ti tinapay, binindisyonan na, ket pinisipisi na sana inted kadakwada. Naluktan ti panagkita da ket nailasindan nga isu ni Jesus. Ngem nagpukaw ni Jesus iti imatang da, kinunada iti maysa ken maysa. Isumot lagayam akasla bumarbara tiriknata itay makisasao kadata iti dalan. Kabayatan ti panangipalpalawag na kadagiti sursurat. Nagrupwat da adagos ket nagsublida ijay Jerusalem. Nasarakan da dagiti sangapulo ket maysa nga adalan a naguurnong sadyay agraman dagiti dadduma a kakadwada. Pudno a nagungar ti Apo. Kinunada. Nagparang kini Simon. Impadamag met dagiti dua ti napasamak idi adada iti dalan agraman ti panakailasinda iti Apo, idi pinispisi na ti tinapay. Madama nga ipadpadamag da dagitoy idi kidlaat a nagparang ni Jesus a mismo kadakwada. Kapya kumati adda kada kayo. Kinunana kadakwada. Napalalo ti buteng ken kiktot da ket impagarup da ngal alya ti kitkitaan da. Iti kasta kinuna ni Jesus kadakwada. Apay amariribok kayo. Apay nga agdwa-dwa kayo. Kitaan nyo dagiti imima ken saksakak. Siyak a mismo. Sagidandak ket mapaneknekan nyo. Awan lasag ken tulang ti Espiritu. Ngem adda kanyak kas makitayo. Di da pay lamamati gapu iti napalalo aragsak ken siddao da. Iti kasta sinaludsod ni Jesus kadakwada. Awan lat makan ditoy. Inikkanda iti tinuno nga ikan. Inawat na sana kinnan iti imatang da. Kalpasan na, kinunana kadakwada. Dagitoy, dagiti imbagbagak kada kayo, idi addaak paylaeng iti arpadyo. Masapul ang matungpal amin ana isurat, may papankanyak iti linteg ni Moises. Kadagiti sursurat dagiti profeta, ken kadagiti salmo. Linuktan na ti isip da, tapno maawatan da dagiti sursurat ket kinunana kadakwada. Daytoy tinaisurat. Masapul nga agsagaba ti Kristo ken agungar iti maikatlong aldaw. Itinagan na. Maikasabanto kadagiti amin a nasyon. Manipod Jerusalem, ti mensahe maipapan ti panagbabawi ken pannakapakawan dagiti basbasol. Da kayo ti makasaksi kadagitoy. Ita, ibaon ko kada kayo ti inkari ni Amak. Di kayo nga rod pumampanaw iti syudad, agingga iti maawat yo ti pannakabalin nga aggapo sa dilangit. Kalpasan daytoy, impan ni Jesus dagiti adalan na itirwar ti syudad. Ididemteng da ijay Betanya, ingato na dagiti ima na sana binindisyonan ida. Idi bimbindisyonan na ida, pimanaw iti imatang daket na yuli sa dilangit. Nagdaydayaw daken kuana ket nagsublida a siraragsak ijay Jerusalem. Kanayon nga adada iti templo nga agdaydayaw iti Dios.